zenerasion, seki finn pase, tou nou zanset rakonte, koumsa zame pa va bliye. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte, la mo la rakonte, rakonte. Mwa ena mo papa rakonte, rakonte. Mwa ena mo mama rakonte, rakonte. Mwa ena granmama rakonte, rakonte. Finn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte, rakonte. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, finn mo mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mwa mo la rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte, la mo la rakonte. Rakonte, rakonte. E, Kolo kot inn ale, inn al dres so kalson, oubien inn al met so palto? Kolo? Yes. To pa met to pat delefan? Non, mo pa pe kapav met mo pantalon, pa pe rant lor mwa, mo kalson pa le rant lor mwa. Be, sirman to ena sa bann pantalon ki ena 14 bouton la. Non, non, pena bouton ditou. Be mo pa pe konpran, sa enn kalite pantalon inn arive la, mo'nn trouve, mo krwar pa pou mwa sa, mo krwar pou madam sa, mo krwar. Be wi, ta, ena pantalon so labwaget koumsa, vir dan gos pou madam vir lor drwat. Be, mo pa kone ki li kalite sa pantalon. Atansion, pran pantalon Rachel la, hein? Non. Oh. Ah, to la mem. Wi. Rode, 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 pa pe trouve. Anfet, mo'nn al gagn pantalon, mo pa pe kone ki sa kalite pantalon la, sa, mo pa kone ki zistwar mo'nn al gagne, mo bizin demann twa sa, to bizin explik mwa enn zafer. Si to finn fer kler, so bout epe sa pantalon la, so labwaget, kouma nou dir, vir ver ladrwat, se pou madam. Kan li vir ver lagos, se pou misie. Me gete, papa. Vir ver ladrwat, se pou madam, vir ver lagos, se pou misie? Wi, sa kote epe la, sa kote larz la. Wi, ok. Kot ena boutonier. Dakor. Kot ena boutonier, si boutonier la, so direksion pe vir lor to lame drwat, sa ve dir enn pantalon madam. Wi. Si li pe vir to lame gos, enn pantalon misie, ou pa kapav get sa, misie? Mo get enn kou. Ah, be la, dir mwa si mo ena rezon. Pena, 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 pena nanye. Ah, ou met bann soz ou bann invizib la. Mo pa konpran. Pena nanye ditou, ok? Me non, me mo krwar mo'nn tir li parski letan mo'nn seye, mo krwar mo'nn al gagn problem. Letan mo'nn seye, mo'nn al trouve inpe tro sere lor mwa, donk sa ve dir pa pou mwa sa. Pa ou mem ki'nn biye sa, pa ou mem ki'nn biye sa kot mwa, madam? Hein? Si bouton kase, oubien atas sa ek zepeng la, oubien bizin pas lakord. Mo pe demann mwa, se pa ou mem ki'nn biye sa ou Arshad? Donk, kapav pou Arshad sa. Mo pa kone. Me ka ou, ka Arshad, me mo pa kone la, pou linstan. Me Arshad pa kapav pantalon madam, misie. Ah be, mo pa kone, mo pa kone, mwa, mo pa kone. Be, nou va get sa taler, hein. Be, nou sey koumanse, apre taler nou remont bonzour tou bann dimoun, mo get enn tipe dan le komanter. Bann dimoun la inpe ezitan, inpe, kouma on apel sa? Timid. Inpe timid azordi, donk, vwala. Lezot vini. Wi, donk, lezot vini rantre, apre lerla nou koze. Me mo les twa koumanse e mwa mo fer le partaz, comme on dit, pour faire des choses comme des bons journalistes que nous sommes. Aret koze de zot. Wi, bonzour, bonswar, tou bann ki rezwenn nou e seki pou rezwenn nou apre. Zordi nou pou koz lor manier ki nou ti abiye lontan, nou bann gran dimoun, kouma nou ti abiye lontan, ki bann fason ti ena pou kapav, kan nou ti mizer sirtou, Claude, kan nou ti mizer, kan ti met bann lastik dan linz, swa kan lastik kase, nou ti bizin direk koup bann koutir dan linz, bann vie linz. Kan sa koutir la, li epe, nou koup sa, nou pas dan sa sintir la, nou fer nou soz, nou fer nou pas sa ladan, fer lakord atas enn ne. Kan pa ti ena zepeng, ti pran lakord goni pou atas linz, ti met zepeng dan linz. Mwa, mo'nn deza pran soz, mwa, pikan. Pikan, bann long, long pikan kan pes sa. Ti pran pikan, met dan linz pou atas linz, parski pena zepeng, linz inn desire, lastik kalson. Ti dir kalson, pa ti dir pantalon. Lastik kalson inn kase. Lastik inn kase. Pena zepeng, pena nanye. Nou ti pran pins linz, nou ti pran lakol, kol papie. Kol nou linz lor nou, parski pena zepeng, pena lastik, fermtir, pa ti fermtir la alepok, hein. Bouton inn kase. Pran boutonier, pran lakord, pas dan sa boutonier la. Apre, plas kot bouton sorti la, kot bouton kase la, li fer enn ti epe, sa parski difil kan to pe met bouton, ena, li epe, kan to met enn bouton dan to linz, to met boukou tour difil. Lerla sa bout difil ki sorti anplis la, la. Pran lakord, met dan boutonier la, pou may dan sa difil la, pou atase, lerla li fer so fermtir. Pa ti ena fermtir ekler lontan, hein. Alor, lerla nou pou get enn kou kouma nou bann gran dimoun ti met linz, bann gran dimoun, bann lepok ki mo'nn trouv zot met linz, hein, ti ena pat delefan, par exanp, Claude. Nou ti ena pat delefan, li ti ena so form depi lao kot zenou, li ouver, li ale. E pat delefan la, kan nou al kot tayer, ti fer kot tayer, hein. Kan modis ti fer pat delefan, nou ti dir, "Mwa pa pou met pantalon modis, mwa. Modis pa konn koud pantalon, nou pantalon tayer ki bizin koud." Lerla pantalon, pat delefan, tanto al kot tayer, pe pran mezir, dir, "Fer larz," pe montre la, konbien mo mete, 100 anba? Non, met 115. Pou kapav balie lari, kouma dir bann la, balie kaka. Letan to pe mars ek to pantalon, to pe balie lari touzour. E lerla, ti koumsa, to pran mezir la, tayer la, li pran to mezir depi kot to zenou la, li koumans met li evaze, li koumans desann. Lerla pli larz ki larz, met sa kantite, li dir, "Non, pli larz ki sa." Mo kone ti ena, dir enn tayer, si li pe ekout mwa, Terre Rouge, ek mo kouzin ki mor, li ti tayer Terre Rouge, ti ena enn rout, me nou, nou ti al kot Diane, li ankor pe koud, hein, Diane ankor tayer, zis devan laport kot nou, li ankor tayer. E la, kan pou al kot Diane la, pou fer sa mezir la, la, Diane pou montre par so santimet, dir, "Hein, alor, la, mam." Dir, "Non, pli gran ankor, met plis 100, 110, bann la inn fer 100, pou mwa met 110." Me sa lepok la, nou ti pe met pantalon, pat delefan. Pa ti dir pantalon, ti dir al koud kalson, al kot tayer pou fer enn kalson pou mwa. Wi, mo kone, ti ape dir pat delefan, wi. Kalson pat delefan. E la, letan nou pe mete pli larz ki larz, ti kapav mete, me aster la, nou pe koz labwaget, avek to labwaget 14 bouton. Me remarke lontan, bann gran dimoun, zot pantalon ti vinn ziska anba zot pwatrinn koumsa la, la, la. Wi, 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 vre sa. E si to pran to konte depi la ziska anba, Wi, vre, sete. Si to pran to konte ziska anba, me mwa, enn fwa, mo konn enn garson, pa pwinte ar mwa. Li vini so pantalon la, so kalson la, anba so pwatrinn. Mo dir, "Mo pa ale twa, mo to kalson 14 bouton la. Mo pa kapav sa, ti ena 14 bouton, pa ti ena 14 bouton." Claude, me nou apel sa labwaget 14 bouton. Ek mo kouzinn, nou fek pe koz sa taler la, bann gran petios sa. Vini, labwaget 14 bouton. E vwala, mersi bann ki pe rezwenn nou. E la, kan to bouton kase, kouma mo fek dir zot, ti pena nanye dan leparaz, to oblize pran lakord goni pou to atas to linz, pou to atas to pantalon. Bonzour, misie Arsad. Pou to atas to pantalon, to bizin pran lakord goni, met dan sa kote boutonier la. Lerla, to met li dan sa kote ki bouton kase la. Ankor kot ti fer bouton, kot ti met bouton la. Met difil, met difil, met difil, tourne, tourne, tourne pou li tini, pou bouton la pa tonbe. Me lerla, li fer enn lepeser. Ek sa lepeser, to kapav atas enn lakord ar li. Enn pake zanfan lontan ti met pantalon, ti met kalson, ti met sort avek bouton, pa ti ena fermtir ekler alepok, me ti atas ek lakord goni. Ena la ti atas lakord goni, apre vir li. Met lakord goni la dan so lerin. Pa met li dan so, hein, pa ti ena pasians, pa ti ena pasians. Li met li dan so lerin, zis anba so sintir, apre li tourn sintir la lor la. Lerla li tini li. Bonzour Daoud. Li tini so pantalon. Me nou, nou ti apel sa pantalon 14 bouton. E pantalon, kalson, ti dir pat delefan, ena pat bourik. Pat bourik la, li ti inpe plis inpe evaze koumsa. Apre, li ti ena defandi ladan. Ti ena pat bourik, pat lelefan, pat bef, mo pa kone pa ti ena pat bef, mo krwar ti ena pat bef. Non, enn latwal ki ti apel pat bef, pie dbef, pie dbef, pie dbef. Me selman, apre, kan to pou sorti, sa bann misie la, kan zot pou sorti, Klo, mo krwar to'nn trouv to papa so bann linz, so bann foto, bann ansien foto. Kan zot pou sorti, e mo glis mwa, pa pe tourn mo latet. Non, non, me mwa, mo pe sey regle tou la. Li bon la, li korek. Bonzour Selimane. Kan zot pou sorti la, kan bann gran dimoun pou sorti sa pantalon la. Mo fek pe repas mo semiz la, mo tourn gagn de pie dbot. To pa met enn, mo bizin tir pie dbot la, to ekraz li, to bizin deprese. Apel sa deprese. To tranp li, bann tayer ti met enn latwal epe, enn ti sor, lerla zot met delo lor la, apre zot pas karo lor latwal la pou deprese, savedir pou tir sa bann fos mark la. To pa kapav ena enn pantalon, ni enn semiz ki ena de pie dbot. To bizin enn sel pie dbot. E si to'nn sorti, misie, par maler, to'nn sorti deor, to'nn al enn landrwa kot to ena tou to bann kamarad, e to ena de pie dbot dan to pantalon, dan to lamans semiz, e la, dimoun pou koz to koze la. So fam ki fer dan lakaz? Pa konn drese, inn pran fam pa konn fer louvraz, pa konn dres linz, get enn kou, de pie dbot dan so kalson, riye sa, riy dimoun sa, hein? Ena de pie dbot dan pantalon, dan kalson. Kalson nou ti dir, hein, met pantalon de kote. E sa, e nou bann, wey, wey, vas-y, fini. Mo dir atann zafer, sa bann lekip radio la. Sa be, sa, mo dir ou, sa bann bater bis la. Ena, kot, mo pa krwar sa, mwa. Non, ena pe ekoute depi Tinizi, enn lot inn dir nou bonzourno, to fini konpran kot li ete, sepa, ala, li di Itali, nou port langouti, nou pou vinn lor langouti osi la. Vwala, se port langouti, mo krwar sa lakord ki nou ti atas dan lerin la. Apre tourne la. Se vre, ti ena port langouti, nou pou vinn lor kanson de dsou la. Mersi, Tesmarde. Nou la pe ekoute Tinizi. Bien sir, bien kontan. Wi, alor sa, nou vinn lor pantalon. Me avan pantalon, anou al lor souvetman. Savedir, nou ti dir kalson de dsou. Wey. Wey, se vre, nou ti dir kalson de dsou. Kalson de dsou. Me kalson de dsou, ti ena de trwa kalite. Apre, mo pou rakont zot mayo, taler mo kouzinn fek dir mwa ki ti fek mayo, e nou ti kokin mayo nou frer, nou ti mete. Taler nou pou dir la. Taler Roze Cyril pou kone komie fwa mo'nn kokin zot slip, parey mwa mo ti kokin pou twa. Enn labitid sa, alor. Sa, depi zanfan sa, Claude. Sa, mo ti kokin to slip. Mwa, mo ti bliye amenn linz andan. Bonswar Jean-Yves, bonswar zot tou, bonswar. Bonswar Bernard. Mayo kare. Mayo kare. Taler nou vinn mayo kare. Pa pou kapav fini koze zordi la, bann la pe koste la. Alor, nou ti ena kalson de dsou. Savedir le mo franse, sous-vêtement. On est d'accord? Wi, wi, se sous-vêtement, kalson. Me get kouma nou, dan lalang kreol, kouma sa evolie, hein, se kalson, kalson de dsou. An fet, se les vêtements de dessous, an fet, hein. Donk, sous-vêtement. Sa inn vini an tradiksion, kalson de dsou. E to kone, letan mo ti zenn, mwa, letan mo ti zanfan, mwa, mo ti krwar sa enn, non, mo ti krwar sa enn mo inik, kwa. Mo ti krwar apel sa, mwa, kalson de dsou, pa de desou. Mo ti dir de dsou. Pou mwa, kalson de dsou, kalson de dsou. Wi, eben, mwa, mo ti pe dir sa, de dsou, mo ti krwar sa enn mark, sa enn zafer, kwa. Enn sel zafer, atann, mwa, de dsou, mo dire, mo pou li ekrir li la, parski sa, se te maran, sa. Kalson de dsou, savedir desou, an dsou, sou to linz. De dsou, koumsa. Mo pa kone kouma zot ti dir li, me mwa, mo ti bat li koumsa, mwa. Donk, kalson de dsou. Donk, kalson de dsou, tu vois la, kalson de dsou. Wi, de dsou. Non, kalson de dsou, det, DET. Wi, mo kone se te de dsou, me nou pa ti dir de desou, nou, nou ti dir de dsou. To rapel? Donk, nou ti dir kalson de dsou, on dirait koumsa, de dsou. Kalson de dsou, inn res, inn res bloke dan Kalson de dsou. Koumanse la, nou fer li koumsa la, tu vois. Apre, nou, bann dimoun dir koumsa, dir, non, pa de dsou ki dir de dsou. Me mwa, mo dir li, be, kouma zot ekrir? Ti dir, kouma mo ekrir de dsou? Bann la dir, be, ou si, me ale, al zwe laba. De dsou, de dsou, de dsou. Vwala. E mo rapel, kalson de dsou, bann gran dimoun kouma mo granper, mo granpapa, nou ti dir granpapa, kouma li, ti met latwal ekri. Wi. Nou ti koud noumem. Mwa, mo mama, mo matant pa ti koud li, mo matant ti kontan piyo li. Nou ti koud nou kanson de dsou, nou misie, nou papa, nou frer. Nou frer pa ti mete, bann ti garson ti asize la, ti banann la an traver. Ena la, ena Marie-Ange Boda, petet ena dimoun ti dir lamores. Apre nou ena, vwala, nou pe vinn lor la, mersi. Alor, kalson de dsou ek lamores, nou kapav dir parey, lamores, li ti an twal ekri. Ekri, twal ekri, ekri, twal ekri, latwal ekri. Wi, twal ekri. Alor, nou rapel twal ekri la, kan to lav li, kan to met ble, biento mo fer enn emision lor ble, mo resi gagn dimoun ki ena 10 kare boul ble. Mo pou esanz de sopinn ble avek li, mo pou al fer enn live kot li, mo pou fer sa apre. Alor, kalson latwal ekri la, li ti krem. Ayo, ayo, ayo. Li ti kouler krem. Me, ah, nou ena enn invite sirpriz. Me sa kouler krem la, kan to lav li, to lav li, to lav li, to met ble ladan, li vinn blan. Zot tann mwa? Wi, tann twa, tann twa. E li vinn blan. Zis enn minit. Mo pa tann zot. Nou tande, nou. Mo tande la. Ki, pa tande, to tande, pa tande. Tande to son touzour? Mo kontign kalson de dsou, sa to gagn son. Alor, lamores, kalson de dsou, nou pran Marie-Ange so mo anmemtan. E kan ti an latwal ekri, kan to ti lav li, letan to met ble ladan, kan to gagn son, to fer nou kone, Jean-Yves, li vinn blan. E sa ti lave, ti met enn fon, letan ti koud li, me domaz ki mo ena enn bordel pa posib, mo ti pou met masinn lao, sa pou montre zot kouma fer soutien-gorz, kouma ti koud kilot, kouma sa la, sa se pou enn lot zour, parski la, pa kapav, an gran demenazman. Alor, dikou, kan to tann nou, Jean-Yves? Li pa tann nou, li. Me nou, nou tann li. Alor, sa li tann nou, nou kontigne. To kote sa. Jean-Yves, se to kote sa. To kote sa. Alor, kalson de dsou la, lamores la, ti koud, ti bizin met fon. Savedir kan to pe koud linz, kot tayer, ena enn bout ki to gagne, li form enn zanr enn ti dipin, kouma enn savat koumsa. Ti bizin met fon. Dir tir so kas remete. Vwala. Antouka, letan to'nn fini koud sa, to'nn lave, to'nn met sa dan soley, met sa fon la dan soley, parski sinon li vinn krem. Fon la, bann lamores la, bann kalson de dsou la. Me sinon, ti ena seki reye, reye. Latwal reye, latwal pizama reye, reye la. Mo pa pe trouv mesaz, vwala, mo bann mesaz inn revini. Bonswar, bonswar zot tou. Bonswar Patrice, bonswar zot tou. Nou inn love you, 007, inn marke sa, Patrice. Alor, letan ti met sa, bann la pe prese. Kalson de dsou reye, reye, bann latwal are, are, kouma latwal fotey koumsa. E la, mo ti ena mo vwazin Bay Gani, li pa ti met kalson de dsou kourt, li pa ti met lamores kourt, li ti met seki trwa kar, depas so zenou, parski li gagn fre, apre li asize, li met samem tout lazourne, samem ti so linz. Li pa ti kalson de dsou, samem ti toultan lor li. Aswar, desire latwal ekri. Or, sa tou ti la ale dan Tinizi, pena drwa zoure. Alor, letan bann, sa ton Bay Gani, Bay Gani, li toultan, li ti asiz kot to pase, mo dir, mo ferm mo lizie la. Mo trouv li Terre Rouge pe asize vizavi Telekom, zot lakour la. Li pe asize anba, pa ti ena pie leksi alepok la, ti ena pie mang, sa mo ti al kokin mang kot zot la. Toultan li pe asize lor so de lipie. Sel dimoun ki ti asiz lor so lipie, samem ti so ban, samem ti so sez, samem ti so, tou so zafer, li pa ti asiz lor sofa, li ti asiz toultan lor so lipie, so de zenou vinn la. Lo, so de zenou vinn zwenn ar so lazou la. Eski to tann nou, Jean-Yves? To tann nou? To tann nou, Esther? Oh, Jean-Yves. Met to mikro. Ok. To tann nou? Non, li pa tann nou. Non. Ok. Alor, mo kontigne ziska li gagn son. Mo krwar li bizin rebrans so jack, hein. Alor, dikou, kalson de dsou la, li ti met sa lor li, samem ti so pantalon, samem ti so kalson, hein, li ti met so kalson de dsou. E toultan, li ti pas lakord dan so lamores. Li ti pas lakord, bonswar Thérèse, li ti pas lakord dan so lamores e ti atase. E lakord la, ou bizin met enn ne dan sa de bout la ansam. Si ou pa met enn ne, si sa lakord la inn sape. Lerla tou bann misie inn trap zot kalson, bann ki met zis kalson de dsou, ki pa met kalson lor la, savedir kalson de dsou, seki anba la, so lamores. Lerla tou zot pe trap zot lamores ek zot lame pe ale. Sinon, sa pou tonbe, parski lakord la, si sa lakord la inn sape, si to pa'nn atas le de bout ansam, so de bout la ansam, sa sape, to touni lor lari. Nou osi, bann tifi osi parey, hein. Alor, sa kalson de dsou lamores, kouma nou ti dir la, bann papa ti met seki kourt la. Dakor, ena dimoun ti met seki long. Bonzour, Vani e tou seki pe zwenn nou, hein. Bonzour zot tou. Karil, bonzour zot tou. Li bizin enn lav so kas. Mo pa'nn konpran. anlev so kas. Ah wi, li vedir pou Jean-Yves sa, anlev so kas. E Jean-Yves bizin anlev so kas, me mo pa kone fer li kontan met kas koumsa. Jean-Yves, anlev to kas. Mo pa met tousala, mwa. E letan fini, aster nou koz kalson dedsou pou misie, mo pa anvi met pou madam anmemtan, oubien nou met pou madam an sevose avek misie, koumsa nou al toulede ansam. Non, koz, koz, atann, mo get enn kou, mo esey regle zafer. Nou, Jean-Yves, tir to kas, tir to kas. Tir so jack. Tena, ba, tanpi. Atann enn kou. Bon, mo kontigne touzour, Clo. Alor, letan nou pe koz bann zafer lontan, nou met pou madam akote. Nou, nou ti met, nou pa ti dir kilot, nou ti dir kalson mem. Ti dir kalson, e bann zanfan, zot ti met, pa ti met, bann ti garson pa ti met mayo andan, pa ti ena kalson dedsou pou zanfan, me zot ti asize zot ti sort, defwa ti sort la inn bien ara, letan fer linvanter, nou trouv enn ti konde pe get nou touzour. Bonzour Marie. Langouti, se kwa? Langouti, se enn linz ki enn bonom indien ti mete, li kouma enn sari. Li kouma enn sari, li long, si nou pou sorti dan, taler nou pran kestion, me mo pou rakont ou zis sa bout la. Si nou pou sorti ladan, nou pou tro tarde. Alor, li kouma enn sari koumsa. Explik langouti, wi. Voilà, langouti la, ou pou bizin explike, mo kone kouma met langouti. Enn langouti, se enn kalson ki bann misie indien, kan zot ti vinn Moris, bann Indien ankor abiye, ankor ena Moris, hein, bann Indien ki met langouti. Li kouma enn sari, me selman enn moman ou bizin pas li anba ou lakwis, ou rise, lerla ou ris li, ou atas li enn ne. Li enn long, long, long dra, enn etof, enn etol, kouma ou anvi dir li, li long. Kot mwa, se bann, mo ti trouv bann dobi, bann dobi deklas al lave ar sa defwa. Kareman. Me anba langouti, ti met kalson dedsou, e ti mete, me selman bann dimoun ki konn atas zot langouti vreman, zot fer li enn manier pou ki zot met zot zouti ladan tou pou sa pa pandan. Ayo, mama. Ena zafer ou la, al koz zouti tou. Alor, misie, kave, ou vini, pa vini? Ankor, li met enn tapaz kot nou la. Enn kou la, pa pe tann li, enn kou la. Eh, misie, koze. Bon. Alo? Alo, nou kontigne. Langouti, wi, manier ki bann la ti met li, bann la pe riye. Tonton, to le dir, tonton sa mem. Zot ti met zot tonton, zot ti atas enn fason ki zot met zot tonton. Mo kone, hein, mo viv avek bann gran dimoun indien, bann kouli. Mo viv ar zot dan Terre Rouge, zot ti met langouti. E ena enn bolom, ti apel li bolom langouti pe desann. E tann tou bolom langouti inn pas par la, la. Sakenn ti ena so nom, hein, ena bolom sapo fet a fler. Sa osi, li koumsa, taler mo pou montre zot, sapo, taler mo pou montre zot, nou pou vinn ofisie apre taler la. Sapo fet a fler, mo konn mete, hein, met koumsa, atase, tourne, tousala, apre mete. Denis, check so mesaz enn kou, silvouple. Voilà, si li pa kapav, se pa grav. Apre, nou pou dir kifer Jean-Yves ti pe vini. Bonzour, love. E bonswar plito. Dikou, nou pa sorti parski mo pou koup mo fil vreman. Langouti, se sa. E nou retourn lor nou kalson dedsou, nou bann tifi, bann tifi ti met kalson, dir, e, to pa ti dir kilot, ti dir kalson. E nou, nou bann kalson osi ti met fon. Me Meya fek pe dir mwa taler la, li dir mwa koumsa, enn zour li pran enn slip, parski slip so latwal, alepok, apre kalson dedsou, so latwal, li stres, hein, se zerse. Me li pran slip so frer, Koutchouk, ki'nn desede, se mo kouzin ki ti tayer la. Li pran slip Koutchouk, li'nn poz lor enn latwal, li'nn taye pou koud kilot. Be li'nn poz sa lor latwal tetronn. Tetronn pa stres. E letan li'nn tay li mem form avek sa slip la. Letan gete. Dir mwa, letan fini koud, fini met fon tou. Bizin konn koud kilot, hein. Fini met fon tou, pas lastik tou dan lerin. Letan mete, pa rantre parski li tipti koumsa. Latwal la pa pe aprete, kouma nou ti dir sa? Atann, doti, se kwa? Doti, kisannla met doti la? Bonsoir, avez-vous les animateurs, bonsoir à vous, les animateurs, animatrices. Merci beaucoup, bonsoir même, Perrine. E dikou, Meya dir mwa, li'nn tay kalson lor, ek slip so frer. Pa rant lor li, parski li pa aprete, tetronn pa aprete, zindien pa aprete. Li tay li lor enn latwal poplin, sipa ki te pa prete, anfin, lavantaz pa ti kapav met kalson la, kalson desou, rayir, ki mete rayir, sa mo dir sa, reye, reye la, la. Alor, kalson desou la, enn latwal, li kouma latwal la. Latwal fotey, latwal fotey, sa enn mark ki zame pou depareye, li pou res touzour, so kalson so kouler, azot kouler, toultan li pou reye, reye. Fer to langouti, fer servolan, servolan, wi, fer to, telman fer to langouti, fer servolan, taler kan dimoun pou gard bann la sa. E kouma mo pe dir zot, sa latwal reye, reye la, li ti ena sa, parey kouma latwal fotey. Latwal fotey, se enn mark ki mo krwar li pou res toultan, langouti osi, pa, kalson desou osi, parey, li ti reye. Apre enn moman, zot inn fer kouler rouz, me li ti ble. Atann. Apre, zot fer kouler ver, me toultan li ti ble, blan, ble. Oh, alo? Korek, pa korek? Apre, li vire ale, li perdi. Alor, dikou, sa reyir la, kouma sa dir nou, vremem, sa langouti la ti fer ek latwal reye, me lamores ti fer ek latwal ekri ou latwal blan. Sa toultan ti vande. Bonzour Linda. Latwal ekri, vwala. Ekri. Ekri, nou ti ekri. Alor, la nou pe koz lor kalson desou, me pou bann tifi, souvan nou ti pran bann vie zip, bann vie rob osi. Apre nou ti fer poplin, nou ti fer ek tetronn, ek tetronn a fler. Selman dan rob pe paret. Christophe David, lontan nou ti pe met semiz kouma torson dipin, torson dipin. Torson dipin, apre ki mete pli. Alor sa, ki dir, ki dir, atann. Ena enn zafer la. Ki dir la? Ena lontan nou ti pe met enn semiz kouma torson dipin. Ek pantalon ti tini lao lonbrik, kouma dir Titanic pe flote lor dilo. Sa mem, mo fek dir sa la, kalson, azre anba lestoma, fini sot lonbri tou, ek so 14 bouton, nou apel sa labwaget 14 bouton. Vremem, li ena rezon. Me la, kan nou fini, bann tifi zot kilot, savedir, nou, nou ti fer kilot avek koton, bann latwal koton. Pa avek zerse. Apre, la ki pe dir ti bebe ti pe met drapo. Wi, bann ti baba ti pe met drapo. Sa, setadir linz, me ti pe fer drapo avek latwal blan. Apre, lerla ki vinn triang, li ti kare, lerla nou ti fer li kouma enn fisi koumsa. Nou ti fer li kouma enn fisi koumsa. Koumsa, lerla nou met ti poupout zanfan la omilie, sa pwint la, nou amenn li la, lerla nou atas li, nou fer li vinn kouma enn kous. Vwala. E sa, lontan, nou ti pe fer koumsa. Madam, ou konn lafami Panchou? Wi, biensir, mo konn lafami Panchou, Terre Rouge. E mwa, mo kouzinn marye avek, Sylvia marye avek enn dimoun ladan. Alor, Adi, se Bon, nou sey razout Jean-Yves enn kou. Alo, alo, alo. Un, deux, un, deux, monsieur. Ah, aster, to trouve, donk, avek le moyen. Li bon, alor. Korek, alor. Vwala. Nou pou zis aret de ti minit, parski nou ena enn ti anons pou fer, se pou sa Jean-Yves la. Nou pou kontign lor kalson kaki. Pwin so, atann, kalson kaki, hein. 2 minit, bann oditer, nou ena enn ti anons pou fer, kalson kaki. Sa, mo pa ti marke sa, hein. Ay la. Mersi. Bon, trouve. Alor, korek, pa korek? Vwala, la avek Jean-Yves ek Claude, Jean-Yves ena enn ti mesaz a pase pou bann oditer, oditris de la Radio 230, e pou enn soutien a enn ami. Mo les twa, Jean-Yves. Wi, bon, anfin, nou, se pa ki nou ti anvi, nou fer li, parski nou fer sa pou Léonore Jean-Paul, e ki linn perdi so papa yer, zordi ti lanterman so papa. E mo ti anvi, avek tout lekip de la Radio 230, pas enn ti mesaz, anvway li nou sinpati, kondoleans a li e a tout sa fami. E se pou sa nou ti anvi fer sa, se ki mwa, mo an direk lor radio la, me mo'nn koup son, mo'nn vinn ek zot lor Facebook, e nou fer sa ansam, nou rann enn ti omaz a Léonore, ki touzour ek nou lor radio. Bien sûr. Hein? Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Mersi, alor, be, mo pou fer enn ti interlude lor la, mo met enn ti sante zisteman par rapor a sa, parski nou enn radio kiltirel, Au nom de la radio 230, nou prezant tou nou sinpati a Lion e tou so bann fami. E nou ena enn ti sante pou li, be, mo avoy sa ti sante la, zis pou li, li pou konpran kifer, e apre nou pou revinn dan nou soz, de nou fer sa ti interview. Voilà, kouma zot fini, kouma zot fini, zot kapav retrouv mwa lor Radio 230, sur le site de la radio, mais pas sur Facebook, hein. Sur le site de la radio. Voilà. Radio230.com. Voilà. Bann ki anvi revini, revinn get mwa lor la, e voilà. San problem, donk zot kapav rezwenn Merci Jean-Yves. Pou, ben, écoute, bon, ben, nou redir ankor enn ti kou. Nou redir ankor enn ti kou tout nos sympathies à Lion Nord et sa famille. Pour son papa. Lion Nord, bann dimoun ki pa konn li, c'était un ancien animateur de la radio, pas trop ancien, hein, un nouveau ancien. Oui, voilà. Non, non, li pran zis kelke instan pou li fer so bann prodiksion, parski ena lot zafer ki li pe fer. Ena lot travay pou fer. Voilà, donk, me li touzour dan laradio. Donk voilà, me mo avoy li enn ti souvenir ki tou bann dimoun pou kone ki ete sa, de sa lepok la. Mo gete si zot rapel. Get sa enn kou, ekout sa enn ti kou. Ah oui. Ena mo garson, zour mo ti koz avek li. Mo dir, piti mo garson, ekout parol papa, li dir. Parol papa, li dir, enn zour kan to mars lor sime. Letan ki to mars lor sime, napa bizin lel dimoun li koz twa. Li ti gete mwa, li riye, li dir, papa, wi, to mem mo papa. Pa bizin ki to kas to latet, anou al dan laboutik. Letan ki nou rant laboutik, li ti la pran de ver, li lave. Li vit dipin mo kontan, mo may dan so li pou mo danse. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Letan mo fini dan laboutik, e papa piti finn soule. Li finn may mo likou, ala ki mama get sa, li ankoler. Mama gete sa, wi, li zalou, li dir, wa, se rete kapav tape vini. Li ti gete sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye mama, papa, li dir, dan laboutik, boutik a mwa, dan laboutik, boutik a mwa, depi la mo dan lakaz mo reste. Parol papa, li dir mwa, li dir toultan to koz koumsa. Si toultan to koz koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Kase, ala, ale. Ena mo garson dan mo lakaz, touzour mo ti koz avek li. Mo dir, piti mo garson, ekout parol papa, li dir. Parol papa, li dir, li dir, enn zour kan to mars lor sime. Letan ki to mars lor sime, napa bizin les dimoun li koz twa. Li ti gete mwa, li riye, li dir, papa, wi, to mem mo papa. Pa bizin ki to kas to latet, anou al dan laboutik. Letan ki nou rant laboutik, li ti la pran de ver, li lave. Li vit dipin mo kontan, mo may dan so li pou mo danse. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Ala. Kase. Ale. Ale. Letan nou vini dan laboutik, papa piti finn soule. Piti fini may mo likou, ala ki mama get sa, wi, li zalou. Mama gete sa, li ankoler, li dir, wa, li rete kapav tape vini. Piti gete sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye mama, papa, li dir, dan laboutik, boutik a mwa, dan laboutik, boutik a mwa, wi, la mo dan lakaz mo reste. Parol mo dir mo piti, mo dir toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Parol papa li dir mwa, li dir depi piti mo swagn twa. Depi piti mo swagn twa, me mo napa leki to fer to mo. Parol mo dir mo piti, mo dir toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, tou dimoun ena bizin kontan twa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, mo kriye piti piti, mo kriye piti piti, mo kriye piti piti, mo kriye piti piti. Mersi. Voilà, voilà, voilà. Non, on revient un petit peu à notre émission. Donc, voilà, mo ti pe anvi azout sa. Donc, je te rajoute, Jean-Yves. Et mo rajout deux personnes parce qu'en fait, sa de personn la aussi, tu vois, c'est deux personnes qui me sont chères. Mo rakont zis enn tipe, c'est sur enn qui s'appelle Pierre Rocalou et l'autre, c'est Nicole Chevatian. Et en fin de compte, zot très proche à moi, c'est de la famille par alliance, puisque Nicole Chevatian, c'est le beau-père de mo frer, en tout cas, mo frer so beau-père, qui est décédé. Donc, Nicole Chevatian. Voilà. Et famille Kalou, c'est Pierre Rocalou. Et ben, je veux dire, mo pou dir malheureusement, ben, c'est encore un, c'est le beau-frère de mo, enfin, mo frer perdi so beau-frère, enn beau-père en même temps, et Léonore perdi so papa. Donc voilà, donc c'est tout ça, quoi. En fait, et alors, famille Kalou et Chevatian, mo ti pou dir zis enn zafer, c'est que bann dimoun ki konn li, bon, kot ase konn li, bien sûr, Marie-Jocelyne, mais li ti la au début dans la diaspora mauricienne, les premières années, par exemple, letan li ti fer Fancy Fair, premier Fancy Fair, l'aumônerie mauricienne, tout ça dans les années 80, ben, c'est Nicole Chevatian ki ti la avek nou, avek bann Sarah, Solange Sarah, bann Sarah, bann, zot konn tou sa bann dimoun la. Donc voilà, c'était tou sa fami la, nou ti marye pike ansam. Et puis voilà, quoi. Donc, il fallait vraiment parler. 230, nou dir zot osi tou nou sinpati. Et Jean-Yves, merci pour ton intervention. Et nou kontign nou lemision Zistwar Lontan avek nou bann koze lontan, kalson dedsou, la nou pou vinn lor kalson kaki. Et encore une fois, tou nou sinpati. Ena kalson dedsou, twa? Ena kalson dedsou, li? Mo kit zot, mo kit zot, mo retourn dan studio. Dakor. E bann ki anvi apre zot lemision, be, mo la mem lor radio, mo pe met lamizik, mo retourne. Radio 230. Voilà, www.radio230.com. Dakor, mersi. Mo dir zot bye bye, bon dimans. Ok, nou kontigne. Mersi bann dimoun ki'nn ekout nou. Nou ti anvi fer sa ti omaz la pou le papa de Lion, ki Lion inn lontan avek nou lor Radio 230, mem li ti avek mwa, avan mwa, lor Radio 230, e ke nou santi so soufrans, alor nou dir li ankor enn fwa tou nou sinpati. Voilà, e nou retourn dan nou lemision de Zistwar Lontan. E enn dimoun ti demande si pa mo konn kalson kaki. Wi, alepok, mo bizin glise la, gring, gring, gring. Mo tro lwin. Non, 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 res kouma to ete. E to fer mwa glise, to fer mwa remonte. Alepok, vremem, nou ti ena bann dimoun ti met kalson kaki, latwal kaki. Sa apel sa, ala, Clo, met mwa avek mo gro figir, li ale. Voilà, to met mwa kote. Non, non, latwal kaki, atann, Marie-Jocelyne, bonsoir. Nou pa pou rant dan sa soz la, nou, enn lot zour nou fer sa. Si nou anvi koz lor kote diaspora, mersi pou tou bann dimoun ki'nn konn sa de dimoun ki'nn desede la. E nou kontigne, Clo, hein? Enn zour, si nou anvi fer enn zafer kouma ti rantre dan Lafrans, kouma nou fer. En fait, non, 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 mais inn fer zis so ti kondoléans, bien entendu, il y a pas de problème, parske bann la osi inn fer, madam la inn dir, zot inn dir mwa, parl de sa apre. Mwa osi, mo ti kapav parl sa dan mo Nou Kreolite Nou Kiltir, zot inn dir non, parski ti tro so, kwa, le zour ki mo ti pe fer sa, sa ti'nn arive la, donk nou pou parl de sa enn tipe apre, parski Apre, nou kontign taler bann dimoun, lanterman, se lasemenn prosenn, hein. Donk la, Lion Nord, c'était hier. Lion Nord, c'était, non, c'était hier. C'était aujourd'hui, aujourd'hui l'enterrement. C'était aujourd'hui l'enterrement. Alor, nou kontign? Voilà. Voilà, Mario Paul. Nou kontign. Alor, bann oditer ki pa'nn konn Lion, ba, se ti enn animater. Apre, li'nn al fer so bout semin tousel pou le moman. Alor, se sa, nou ti rann enn omaz a so papa e Koklo inn rann omaz a de personn ki li'nn kone bien lontan dan ladiaspora. Se pou sa nou interonp nou zistwar lontan pou nou prezant nou sinpati a sa trwa fami la. E par kont, de fami, normalman, pa de lamem fami. E nou retourn lor nou kalson kaki. Ti enn dimoun ti dir kalson kaki, to trouv sa, ena Linda Stoll pe dir twa, li la pou kalson ekri, li. Kalson ekri. La twa lekri, kalson kaki. Non, li, mwa, mo dir kalson ekri, mo pa kone. E, bann dimoun ki zot dir zot? Eski ena dimoun dir kalson ekri dan Moris, a ton avi? Non, pa koz, non, Moris pa dir ekri, ekri. Me zame mo'nn tande, mwa. U la deza pa existe dan Moris, sa. Pa existe sa. Dan kreol, U pa existe. Koki. Tann dir koki, dir koki. Be wi, be defwa, to kone ki mo dir, kan bann dimoun dir mwa, swadizan mo'nn fer enn kiksoz mo pa'nn fer, mo dir, mon ki. Donk, alor, non, kalson ekri, kalson kaki. Se kalson ekri, ekri se enn latwal. Se parey kouma nou dir poplin, kouma nou dir zerse, kouma nou dir zindienn. Ekri se enn latwal, li bez, ena titas, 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 titas ladan. Mo pa kapav dir zot ki sa latwal, e ki sa zafer ti fer sa. Mo kone ki lalwa ek lalwes ki fer dife, fer latwal, me mo pa kapav dir zot latwal ekri ki so sekre. Me kan to lav li, to met ble ladan, li nepli kouler ekri. Sa ekri, latwal ekri, savedir li krem, li pa blan, li enn blan kase. Me kan to lav li, to met ble, li sanze, li vinn blan. Savedir ou dan latwal ekri, pa met ble. To met ble dan latwal ekri, li vinn blan? Wi. Ah bon? To remarke, kan to ena enn linz kouler krem, kase, blan kase, to lav li dan masinn a lave, to met souplinn. Li vinn blan, li nepli sa krem la. Mwa, mo pa lav mo linz krem dan masinn a lave, mwa. Mo lav dan lame. Tenez, mwa, mo ena enn linz krem, mo montre. Mwa, mo pran mo linz blan, mo pa lave pandan enn mwa, lerla li vinn krem. Hey, tou mo bann linz blan, lerla vinn krem, vinn ekri, vinn ekri, lerla, tou mo bann linz blan vinn ekri. Alor, nou kontigne. Li blan. Voilà. Linda pe dir, vremem, li vinn blan, hein, toutafe. Me lamores, lamores la, explik mwa sa. Parski to kone, mwa, mo ti ena enn lot definision. Me mwa, mo ti ena enn lot definision pou lamores. Se pou sa mo dir twa, kisa, to kone sa? Kan to dir to koz enn dimoun enn lamores, donk. Dir nou. Mo pa kone, mwa, mo pe dimann twa, mo pa kone, mwa. Donn to definision. Pou mwa, mo kone, me, bon, dir twa seki mo kone, hein, mo pa kone si pa li bon. Bann lamores, bann move dimoun, bann move dimoun, bann move madam. Non. Donk, lamores, se kalson dedsou. Li enn lot fason. Non, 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 me ti dir enn dimoun sa, vre. Li ek latwal ekri. Li latwal ekri, mo pe mazine kouma ti koud li. Dan lamores ti ena pos, mo pa kone, parski nou dan bann madam zot kalson lipie, parski bann madam ti met kalson lipie. Ti met kalson, ena volan, ena dantel dan lipie la. Voilà, be la, alor, se kwa? Marie-Christiane pe dir twa, ti lamod lontan, latwal ekri. Be wi. Wi, ti fer rob latwal ekri, la. Li kouma latwal kanz koumsa, li kouma, li epe, me kan to lav li, li vinn mol, li vinn mou, mol. Normal, ekri, ni kri. Linda ki pe dir, lamores to kalson. Wi, lamores, isi, sa nou dir kalson. Nou dir slip, nou dir mayo. Lontan, ti dir lamores. Ti met sa anba pantalon, me lerla to krwar dimoun la res so poupout gro, la gete pa gro de nanye, lamores la. Li larz sa. Kot li sorti sa mo la, lamores? Bon, kan dan Lenn, mo pa kone, rod touzour. La, to bizin fer mwa al rod sa, la, lamores la. Alor, lamores la, ti met kalson dedsou, ti met anba pantalon, kouma nou dir, kalson dedsou, anba linz, desou, desou. Je veux pas mourir idiot, hein. Voilà. E dikou, ti met sa, Ti met sa anba pantalon, me lerla, tou bann misie la sanse zot gro, zot pa gro, zot kan tir sa linz la lor zot, res zis lezo, sa, ki to pe koze ta, to kouma lapay, tir to kalson dedsou, lor twa pa res nanye. Res zis lezo, lapo ek lezo. Enn mo indi, mo panse se enn mo indi. Sorti laba, mo, wi, mo pa kone. Sa enn Christiane ki pe dir. Lamori, to kone, ena enn landrwa apel Lamori. Dan Moris. Wi, me bon. Me la Maurice, an plis deza, la Maurice dan le, atann, dan le nor, nou ti tann sa souvan. Wi, dan le nor, mwa, bann dimoun le nor, mwa, nou ti tann sa souvan, vremem, dimoun lontan ki, atann, Patrice, si Patrice Lacaze, dimoun lontan ti dir la Maurice, bann gran dimoun ti dir la Maurice, apre lerla nou vinn tann son dedsou. Me lerla nou, nou ti met nou kilot, bann madam ti met, to pe riye, bann madam ti met kilot, pa ti met kilot, ti met kilot, seki ti tay V la, nou apel sa tay V. E nou mem nou ti koud, hein, nou ti koud nou kilot, nou ti pas lakord ladan, ti met lastik, lastik bebe. Lastik bebe dan lamans bebe, ti met lastik. Me kan sa kase, si to pa'nn met sa ansam, defwa nou ti les so zepeng ladan, nou les li ansam, gagn so de bout. Parski si sa sorti, to bizin met zepeng pou pas sa, kan pena zepeng, met pins, oubien zepeng latet, pik zepeng latet la dan lastik la, fer enn trou, rise, pas sa ladan. Si to'nn mal koud sa kalson la ou sa kilot la, to pa'nn vir so koutir, to bizin toulede koutir vir dan mem sans. Si to pa'nn vir koutir dan lot sans, dan mem sans, letan to pe pas to lakord oubien to lastik dan sa kilot la, oubien dan sa kalson la, oubien kalson dedsou la, li ariv lor sa koutir la. Parski koutir nou ti sirpike, parski pou pa sirfile, nou ti koud pike, sirpike. Nou ti fer pike angle, tousala nou ti fer ladan pou li pa defile, hein, pou latwal la pa depaye. Si to pe pas to lakord, to pe pas to zepeng ladan pou to rise, letan inn ariv lor sa ne la, kot sa koutir la, la, la. Bann dimoun ki'nn fer sa, zot pou dir mwa, wi, dir Marie-Christiane. Marie-Christiane, vwala. Kan to pe pas to lakord dan to kalson dedsou, oubien dan to kilot, to'nn ariv lor sa ne la, lor sa koutir la, parski ena de koutir sak kote. E sa zepeng la pa le pase, pa le pase, sa zepeng la ouver dan latwal la, pik to lame. To rise, to disan pe koule, to latwal la, si enn latwal blan, li vinn rouz ar disan. To pe bon pouse mem zepeng la, pouse, mo ti enn ti zepeng devan mwa, mo ti montre zot kouma fer sa. Mo ti perdi zepeng la. E la. Non, li tonbe. Alor, to pe pouse, to pe pouse, to pe pouse mem twa. Lerla ki bizin fer, bizin defer sa bout kot koutir la. Aster met lakord dantel. String sa, Julie, string. Letan to pas sa kot sa koutir la, to bizin depik koutir la, to tir zepeng la dan so kote, to remet li lot kote. Sa kot la, lastik la, li res inpe andeor. Swa to fofil li, swa letan to mete, to pe korde, li pe koup twa. Letan to tir to linz, to gagn mark lastik oubien mark lakord. Rido, me normalman, kan ti refile, ti refile avek zepeng mem sa. Se vre, tou dimoun ti ena ti zepeng pou kapav refil zot lastik. Zepeng nouris, gro zepeng. Lot ti zepeng la, kouma ti apele, mo'nn bliye. Telman konn kiksoz. Zepeng nouris, non, zepeng bebe, gro zepeng, zepeng nouris, ti zepeng. Non, aster mo'nn kone. Me toultan, dimoun, kouma mwa, demann sa, si demann mwa lot zour, madam, mo ti al dan enn bal, desann Lezis so bal, enn madam, so zip inn defer. Madam, pena enn zepeng? Mo fer koumsa. Touzour nou ena enn zepeng dan nou linz, oubien dan nou roule linz, enn zepeng. E sa fouy la, defwa fouy trou. Wi, fouy trou. Fouy trou ladan kan pa pe kapav pas lastik la, me fouy trou osi kan bouton inn kase. Fouy trou kot sa kote ti met presion, sipa ki ete la, la. Defwa ena mal, ena femel dan presion. Defwa, letan to pe met linz, telman mete, lave, mete, lave, presion kase. Sa bout mal la kase. Ler ki nou fer, nou fouy enn trou, nou tir presion, nou fouy enn trou, nou atase, nou ti bien fouy trou dan nou linz pou nou atas linz oto. E la, nou vinn lor bann kilot bann madam, nou pa ankor ariv rob la, mo krwar bizin fer an 4 zour sa emision la. Letan nou vinn lor kilot bann madam, nou ti fer kilot, nou ti met dantel, ti dir kalson osi. Ekout enn kalson. Kalson tifi, kalson misie. Letan met dantel, met volan. Ena kalson trwa kar, lerla to pa bizin met demi zipon. Lerla, to met enn ti lakord, rise, to pa'nn trouve dan fim, bann la met zot bann linz anba, met zot krose. Met enn ti lakord sir lekote, rise, atase, met rozet tou, ek so ti dantel. Me ti ena kalson trwa kar, ti ena kalson, enn, seki V la, ti ena tou kalite, kalson lamwatie, tou sort. Me bann ti garson, zot ti met sort, zot pa ti met lamores. Mari, dan string ti ena lakord. Non, aster la string la mem lakord. Aster la kilot la mem lakord. Non, string la, kilot la, me pa met ditou osi. Vremem, bann mannkin pa mete sa. Alor la, Letan, kot ti arive, Claude? Fini bliye tou mo pe dir, me sa, c'est bien de revoir nos passés. C'est vrai, c'est bien de revoir nos passés. Ou konn, ki dir mwa la, atann. Ou konn sa lamerdman ki gagn fo fil, difil dan zegwi. Fo fil, difil dan zegwi. Anfile ou gagn, non, mwa, kouma mo mete rantre, mwa, direk, si ou dir mwa anfile, kouma mete rantre, fode konn anfile, parski mwa, mo'nn aprann koud depi mo ki siziem. Nou konn tou bann ti astis, tou bann zafer kouma bizin fer pou anfile, pou tir fofil, pou ki pa met ne, pa met ne avan fofile. Parski kan met ne, bann latwal, ena kalite latwal, ou bizin pa met ne, parski kapav desir li. Mo konn tou sa bann zafer kote soz la. Me pou anfil difil, se fasil, me fofil dan linz, mo ankor ena fofil dan linz la. Mo fek pe get dan linz, mo ankor ena fofil, linz la gagn 26 an. Defwa pa gagn letan tir fofil. Alor, ena kilot ti kouma te dorye. E Claude, sa kilot la, to trap sa koumsa. To trap kilot la, to fer koumsa. Kan met lor latet, met, koupe, gagn de bone, tou sa. Sa kalson la. Mo tann mo gete. Alor, Julie, zordi, mo inpe korek. Alor, pa ti korek, parfwa, ena, ki'nn dir la? Mo pa trouve la, mwa, mo linet pa bon. Ki'nn dir la, Claude? Parfwa, zot fer enn krose. Ok. Parfwa, zot fer enn krose, zot fer enn krose. Alor, dikou, kot nou ti'nn arive? Avan mo vinn lor la. Wi, kilot la, to trap sa kouma enn te dorye, vremem. To dir ki to kilot kouma te dorye, e vremem, ti dir sa, Claude. Kilot la ti kouma, pa ti fer soz. Pa ti fer kouma aster la, to, atann, mo ti fek fer enn string taler la, zame met sa, mwa, hein. Mo ti met lot, mo ti fer zafer, mo, li ankor enn fwa, si defwa to aste soutien-gorz, to gagn an konple. Me selman so anba, mo pa mete, mwa. Aster la, to trap koumsa, apenn to trouve se enn kilot, kilot dimoun la. Me lontan, li ti enn te dorye. Apre, to met to lakord, to rise koumsa. Sa, mo, zot kalson dedsou osi, bann misie dir, kan tir linz la, lor pa res, non, res lapo ek lezo. E sa ti, apre ti met demi-zipon, kan ti met sa kilot te dorye la, la. Mo dernie kilot, atann, atann, atann. Mo dernie kilot, ki'nn dir? Ki to pe rode la? Mon dernier culotte, j'avais 3 ans et je pouvais les mettre sur ma tête, mais c'était joli, avec des petits éléphants. Ma dernière culotte. Sa ve dir pa mete ditou. Kilot a fler. Nou ti kilot a fler. Zoli sa, kilot a karo. Kilot a karo, kilot a fler, kilot a pwa. E lerla to met sek. Letan met sek, azre servolan. Selman nou, nou gran dimoun ti montre nou, bann tifi, kan nou tir nou kilot lor nou, ou bizin rins li. Napa lekri? Ouais, montre enn tipe le kouler, bann zafer, li pa ser, hein, mo pe gete, hein, donk, la tra lekri. Pas savon ladan. Apre, nou, nou ti lav nou ti linz andan, ti apel sa linz andan, hein, dan nou lepok ti linz andan, nou, nou ti lav nou linz andan. Atann, mo pe gete, kilot la, la krek. Defwa, fouy enn lot trou. Get sa. Lo, get sa. Sa, kilot la, kilot la grek. Ou konn gete sa? Non. Ou konn gete sa? Kilot la grek, mo pa kone. Lave, lave, lor ros, se enn rezis soz. Non, pandan, li pena nanye, ou sinon, li pe anpandan dan to linz mem, telman li larz. Li ti fer lakrek anba, me kilot lakrek osi, kan li vinn lakrek la, ki to lave, lave, li nize, li gagn trou dan fon la. Li to lakrek pe anpandan, trouve, ena trou dan to kilot. Pou fon lastik dan lazam, ki dir? Kilot pou frot dan lastik dan, e me selman lontan nou ti abiye extra, nou ti abiye fason. Kilot poufant, lastik dan lazam. Boufant, boufant. Boufant, boufant, lastik dan lazam. Se vre, sa mo pe dir kilot trwa kar la, li ti boufant. Ena ki ti plat, ena ti boufant, me ti mete, ti bizin fer li boufant, tan ki li boufant, li pli zoli sanse. To anvi fer pli zoli ankor, pena fon, mama. E fon, tir bann, koup bann latwal, bann zip plito, bann linz ki to ena koupe pou met fon, fon inize. Nou, nou ti al dan kanal, nou naze, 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 nou pran lao, nou vini, nou desann, nou ranpe koumsa, nou glise. Letan nou fini glise trwa, kat fwa, to al naze dan kanal, dan kanal. pena fon, fon inize. Lerla nou tir bann pos dan bann linz, tir pos dan se, lontan bann gran dimoun ti ena pos dan zot linz. Tir sa pos la, met fon, met pies dan linz. Bonswar, Gilbert. Bonswar. Bon. Ena enn lot kalite, pa kilot sa, nana. Sa, ena enn zafer ki mo'nn gagne pou enn dimoun, mo pa kone, ou bizin explik mwa sa enn ti kout la, gete oumem. Wi. Anfin, la, ou al koz la enn tigit. Parski, la, atann. Dan kilot, bizin ena trou mem pou meno la. Vwala. Eski zot kone ki sa linz la, sa? Mo get enn kou bann dimoun ki lor live. Lontan nou ti met sa. Zot ti kapav dir nou ki ete sa linz la. Mo'nn avoy sa Klo, mo dir Klo, montre sa bann oditer. Ena 25 dimoun la, nou gete kisannla kone ki ete sa. Kisannla ki konn sa linz la, e kisannla ki ena, kisannla ki met sa, mwa, mo'nn mete, mwa. Aster la, pe mete pou fer Mwa, mo'nn al zwe jogging ar sa, mo ti konn jogging, mwa, mo ti fer zwe foutbol ar sa, mwa. Aster pe mete pou fer spor. Me lontan, nou ti met sa. Alor, kan kilot bizin ena trou. Bann la enn soz. Bann la. Non, lezot zot pou vini la. Wi, zot pou vini la. Ena enn pe dir lekin. Mo pa kone sa lekin, lekin, lekin. Legging, vwala, sa nou dir li legging. Nou dir li legging pou fer lekitasion, pou fer lekitasion an plis. Ena fer souval ar sa. Wi. Aster la pe mete pou fer lekitasion, pou fer tousala. Alor, kouba. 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 Mo kone, mwa. Islak, ala Gilbert inn trouve, islak. Wi, Gilbert inn trouve. E islak, letan li vinn lamod Moris, letan li vinn lamod Moris, se ki la nou sorti mem, nou ariv dan 1975, ena pe dir kalson Navin so papa. Ena pe dir kalson Navin so papa. Non, Navin so papa ti met langouti, apre ti met kostim li, hein, apre nou vinn lor la, nou lot kou nou revini, ti met kostim reye reye li, hein. Alor, nou apel sa islak, nou ti apel sa islak. Wi, zisteman, mo pe get sa lot zour la, eski islak, li enn mark? Eski islak, parski so fason li ti kole, kouma nou pe met kolan, mo pa met legging mwa, hein, mo pa met sa zafer la, mwa. Deza, mo kapav donn enn parti repons, parski slak, pou mwa, ti ena desin. Wi, alor, ena, mwa, mo ti ena enn ble marinn. E ena enn pike, so pie dbot, se enn koutir drwa ki fer li enn pie dbot. Letan sa vinn lamod Moris, islak, sa inn bien plake. Mo pa kone kouma sa ti ete lor mwa, parski mo pa met sa mwa, aster. Sa ti vilin. Adire enn espes enn soz, enn dofin. E la, sa islak la, nou ti mete sa ti soz anba la, kouma dir sa? Enn laniet, enn laniet, kouma dir sa, sa ti bout anba la, Klo? Lanier la, enn ti lastik, sa. Laniet, mo pa konn laniet, mo imazinn me tro. Sa lanier la ti pas anba lipie, lerla to met to soulie. Letan to met to soulie, lerla li'nn redi pa trouv sa form devan la dan to lekor. E kifer ti apel sa islak, j'ai encore coupé sur certaines marques. Pa kone ki ve dir pasan. Wi, nou kapav dir pasan osi. Wi, nou ti dir pasan, Marie-Ange, nou ti dir pasan anba lipie. Se vre. Pasan, pa zis dan pantalon, dan sintir ki ti ena pasan, dir, met so pasan anba lipie. E la, nou ti met sa kalite linz la. Mo rapel, mo ti ena enn semiz a fler ki ti al ek sa islak la. Mo ti amenn li mem ziska an Frans, apre mo'nn donn Emmaüs, parski garde, garde, mo fek gagn enn bwat linz la, mo pa kone kouma mo fer, mo gagn sagrin pou zete. Telman ena bon linz ladan. E la, nou ti met sa islak la, nou ti marse. Lerla, ler to pe vinn zenn fi, lerla, Klo. E mwa, to dir mwa met enn islak pou marse zordi la, enn kolan, swa enn legging, swa ki zafer pou marse, mo asime sa. Mwa, mo bizin met swa mo jean, swa enn pantalon sifon, kouma nou dir pantalon latwal, me sa, mo pa mete sa, hein, pou tou mo lekor la, non. Vwala, e pourtan, mo'nn met li kan mo ti zenn. Mo'nn met sa linz la, sa apel islak, savedir bann dimoun ki lor la, bann zenes ki pankor tou, pa'nn konn sa lepok la, aster la, to pe mont seval, to pe met sa, to pe al galoupe, to pe met sa. Wi, plito mont seval, apre kan fer soz la, lor pout la, lor bar. Aster mo met li dan bot, ena pe dir. Marie-Ange met li direk dan bot li. Wi, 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 apre met dan bot aster. Finn fer shopping an Itali, e an Itali, ki bann kiksoz bon marse, Klo, extra. Atann. To pran 20 ero, to al lafwar, to vinn avek enn sak linz. Ena Mouro Gassen pe dir, pe demann, ta kapav dir mwa si pa bann madam ankor met demi zipon. Mwa, mo ankor mete, wi, mo'nn fini ramase, mo ti kapav montre zot la. Demi zipon, yer mo'nn gagn de demi zipon. Si, mwa, mo met li kan bizin mete, me bann madam pa met demi zipon, sa, zot pa met linz la mem, zot pa mete. Ki demi zipon zot pou mete? Kilot mem zot pa mete. Demin pou met anekdot, Linda. E wi, demin Linda pou met anekdot. Non, demi zipon, ena demi zipon, ena zipon. Nou vinn lor semiz fam, nou vinn lor lekorob. Ena zipon, ena demi zipon. Zipon, li pran depi lao, li desann. Li enn semiz fam, kouma nou dir. Lontan, ti met semiz fam, e kan to pou aste enn, nou ti met lekorob. Mo gramer ti met brasier, li ti met sa. Ti mete atase koumsa pou souleve la. Me nou, nou ti met lekorob e nou ti koud nou lekorob, Klo. Mo pe glise la, mo pe desann, pa trouv mwa. Nou ti koud nou lekorob e ki nou ti al aste dan laboutik sinwa enn lepok, ti ena lekorob kapitone. Sa ti met dan vitrinn, anba dan plastik, ti poz lagazet lor la, kan to al aste, bolom sinwa pou servi twa la. Zis sa tousel ki bolom sinwa ti trape, aster la pe vann lor lari, pe vann partou. Me sa ti al aste an kasiet sa. To souvetman, dimoun pa bizin kone ki kouler to linz andan ete. Aster la, mo pe dir, mo ti al lapos, mo trouv enn misie, li pe asize, mo trouv so re. Mo trouv so re. Alor, mo mete, me pa vande. Si mo kapav koud pou ou, si ou le. Mwa, mo ena, mwa, parski kan Sharon ti fer premie kominyon, nou ti aste enn pou li, mo fek gagn sa yer. Mo gagn so rob premie kominyon, mo gagn so demi zipon, e mwa, mo ena de demi zipon. Mo ena de nwar, enn ki ena fandi sak kote, parski demi zipon, defwa lontan dan to rob, kan to koud enn linz, ena fandi, to bizin fann to zipon. Lerla dantel la koud li dan fandi la tou. To bizin fann to zipon, me to pa kapav met enn rob fandi to zipon. Enn lepok ti mete, hein. Rob fandi, zipon de kote. Nou riye lerla, ler ki to fer pou pa gagn sa fann la ladan. To roul li, to mont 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 li ziska lao, pou li ariv ziska kot sa fandi la. Aster la, mo trouv bann dimoun pe koud enn bann linz, zot met zot doublir zis lao, kot to ti pe mont li la. Belmer kapav dir mwa, gro fam kouma Saint-Jean, eski ena zordi? Mo pa trouv ditou zordi, Klo, mo linet pa bon ditou. Atann, mo met li ble. Kilot avek soutien-gorz, zot sa. Mo pa kone kisannla dimoun lor ronpwin Saint-Jean la. Ki sa bann dimoun? Ki, kouma sa? Non, non, dimoun inn dir zafer pou ronpwin Saint-Jean. Mo pa tro trouv kler la. Belmer kapav dir mwa, bann gro fam kouma ronpwin Saint-Jean, eski ena zot Ah, dakor. Bon. Kilot avek soutien-gorz pou zot sa. Ekoute bien. Nou, deza, nou pa dir gro, nou dir for. Bann dimoun la for, parski dan mo fami osi, ena boukou dimoun for. Me linz lontan ti kout lor mizir. Pa pou dir mezir, hein, ti kout lor mizir. Pa ti al prêt-à-porter, pa ti ena. Mwa, mo premie rob prêt-à-porter, mo ti ena 18 an. Mo ti al Flacq, mo ti al aste sa. Lot zour, mo al Flacq, mo pe get sa magazin la, mo dir, "E la, mo ti aste mo premie rob prêt-à-porter, mo deziem, mo ti aste dan galeri Riverside." Rob prêt-à-porter. Me mwa, toultan, mo'nn koud mo linz. Parski mo'nn aprann koud bien zenn, a laz de 15 an, mo'nn koumans konn koud linz lamarye, mo'nn koumans konn koud tou seki bizin koud. Tre zenn, mo'nn koumans aprann koud. Me pou sa bann dimoun for la, nou ti koud nou linz noumem, pa ti ena depase, pa ti ena trwa vant, pa ti ena kat vant, pa ti ena sis pwatrinn. Klo. Pa ti ena sa. Toultan mo mama dir koumsa, "Get sa bann la kou. Li pa kapav met enn lot linz, aster met bann linz zerse, bann linz stretch, me ena linz pou dimoun for. Ena kapav abiye parey kouma sa zenn tifi la, kouma sa dimoun mins la, inn met so linz, ou kapav koud enn rob parey, ou net aste enn latwal, ou net gete." Lontan, enn lepok ti gagn katalog. Me kan pa ti ena katalog avan, nou net gete, koud. Kanmem pou twa kare, pou mwa vinn oval, me ti koud lor mizir. Ankor ena modis, hein. Marlène ankor koud Terre Rouge, hein. Li koud pou magazin aster. Ena matant Chouchouk ki ankor koud. Mo pa kone si matant Chouchouk ankor koud li osi. Me lontan, nou ti gagn linz pou tou dimoun. Selman, nou bizin aste plis latwal. Aster la, sa mem kantite latwal pe koud pou dimoun for, pe koud pou dimoun mins. Mwa, kan mo rant dan enn magazin, mo trouv enn latwal, enn linz pe deboute kouma enn bon linz la pou gagn form bomli. Mo pase, mo ale, mo pa get li, mo pa ni get li kan li zoli. Ti ena, nou ti koud nou leko rob noumem. E leko rob kapitone, silvouple. Konn kapitone, kapitone, ou met latwal la, ou met so doublir andan, ou fini koud li avan ki ou met so fintir, so la, kot pou atase deryer, ti met zagraf, ti met bouton, ti met ne dan soutien-gorz, dan leko rob. Kan pa kapav pena bouton, met enn ne, kan to pe asize dan bis, li pa dan lames. To ena pil to ledo, koumsa to gagn dimal. Sa kanson boufant la, non, sa se pa sa, pli lao. Sa se sa, mo pa gagn, mo pa kontan sa, sa si to kone, Klo. Oh! Wi. Me anfet, non, mo'nn met sa, mo, parski bann dimoun ki pe koz bann kalson dedsou, bann zafer koumsa la, be, apre, par evolision, mo trouve ki bann dimoun inn fer sa evolie, parski normalman, kan to ti, to konpran, kan to ti fer enn sari, on va dir enn latwal sari, to ti pe fer sa. Ah be, li fer zis enn latwal sa. Me apre, bann la inn fer, sa se fe indistriel, hein, setadir ki inn fer li, on va dir, enn kalson avek bien larz ant le de, tu vois. Donk, se tou, hein, se rien de plus. Get Marie-Louisiane ki dir fandi, mo ti ena kouma twa. Mo ena mo demi-zipon fandi, ena dantel ladan. Me savedir, letan nou ti fer nou linz, nou ti fer kapitone la, letan nou fini fer bone la, parski ti fer bone apar, hein. Lerla nou met li, li ron, li bone la. Nou mete anba masinn, nou tourne, nou tourne, nou pike ron, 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 ron. Apre nou refer li vinn, nou met li dan lot sans, li vinn kapitone, li vinn epe, parski to'nn pik li, to'nn pik li, to'nn pik li. Li vinn epe. Parey kouma dan enn sofa, to fer kapitone, kan to met so bouton, li fer ti trou, ti kare, ti kare. Me nou, nou fer piti, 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 nou ti koud. Savedir, madam, misie, seki ti for, zot tou ti ena zot linz, tou ti abiye. Aster dimoun pa abiye, aster dimoun dezabiye. Apre, nou ti ena simiz fam, nou ti ena soutien-gorz, nou ti ena leko rob, ti ena simiz fam, ti ena demi-zipon. Demi, li anba, li zis lor lonbri, met lastik osi, met lakord osi, met lakord atase. Me bann kalson ki nou pe dir, bann ki ti met anba rob pou bann madam la, expreseman ti fer sa, Klo. Pou kan zot al gagn misie dan lari, pa gagn letan ouver so log ne. Madam, mama la, atas sa ne la, twa, twa. Kouma bann pistas sale, do. Alor, nou ti ena nou linz andan, demi-zipon, kalson boufant, kalson lipie, kalson lipie, nou ti met kalson lipie pou kan to asize, to pa asiz touni. Mo pou get mesaz, mo touzour zwe mesaz pe pase la. Pou kan to asize, to pa asiz touni, ti met kalson lipie. Pat delefan, pat bef, pat bourik, sepa ki ete. Apre, lerla, nou fer sort. Ala seki lao la, mo gramer ti mete. Vwala, sa mo ti kapitone la, e li vinn pwint tou. Lerla dir, fer li bien pwint, hein. Get dan fim indien, to pou remarke, bann aktris la, sa fer koumsa. E me mo bien kontan sa bann, to konn ki fer mo bien kontan sa, mwa? Parski ouver devan. Ata se sa bann mama ki ena zanfan. Be wi, me apre, normalman, se zisteman pou li atas devan sa, normalman. Tu vois? Apre, ti ena, aster to gagn pou bann mama ki ena zanfan, ena, to kapav ouver li la. Wi, apre, pandan ki nou y ete, mo donn zot enn, mo poz zot enn kestion. Bon, zot kone mo profeser an angle, me bon, kouma nou dir soutien-gorz an angle? Dir mwa? Non, mo dir bann dimoun la, kouma dir soutien-gorz an angle? Ki to pe manze, twa? Ki to pe manze la? Dir mwa enn kou, ki to pe manze? Bon, be, mwa, mo al manz enn zafer la, mo pa kone ki ete sa, se bann dimoun pou kone, alor. Mwa, mo al manz enn ti zafer koumsa la, mo pa kone, se pa kone ki ete sa. Hein, gete. To ounde, to pou tou. Mwa, mo pistas sale. Mwa, mo ena sa, mwa, mo ena sa, mwa, mo ena sa. Get sa, mo ena enn ti boul tou. Donk, vwala. E, sa de boul, mo ti ramase la. Mo pa kone kote. Mama ti koud nou linz. Mo premie pantalon pat delefan, de pies monte, mo ti koud pou mwa. Wi, bien, bon, se vre, ou ena bien rezon. C'est beau, ce pantalon. Ki ve dir, Julie? Julie, wi, sa se sawal, sawal. Sawal, sawal ki pe dir, si mo mete la. Ah bon, pa kone mwa. Ena ti met koton pou ranpli li. Wi, e pa zis, ti met koton omilie. Me kan ou lav sa, Marie-Ange, si nou met koton, nou ti met dan twal-ekri nou pou fer doublir ladan pou li paret epe. Me kan to met koton ladan, to lav sa, tou koton inn al enn kote. Parey ki to pran to ves diver, to met dan masinn a lave, to fer ninport, tou bann trip la inn al enn kote. Alors, justement, tiens, Presley, il a donné le mot là, hein, ok, donc en fait, bra, tu sais, tu dis bra, ok? Tu dis bra en anglais, et ben, bra, ça veut dire soutien-gorge, mais bien sûr, maintenant, on comprend kot sa mo bra la vini. Sa bra la vinn du mot brassière. Ben, justement. Et c'est pour ça, en fait, ki sa inn vinn an angle, parski se touzour bann invansion inpe ki'nn koumanse par au niveau de la France, tout ça, quoi. Donc, c'était bra, de dire bra, mais sa bra la, ça vient du mot brassière. Brassière, c'est-à-dire kouma bann ti bebe ti met enn brasier. Donc, c'est intéressant. Et après, ti ena ce Wonder Bra ki ti fer, tiens, Wonder Bra. Maurice, enn lepok, dans les années 70, 80, ti ena bann Wonder Bra. E Wonder Bra, kifer Wonder d'ailleurs? Mo get enn kou. Kifer Wonder Bra? Non, li an angle, non. Non, non, me mem sa, to pou konpran, parski bann misie kone, bann madam osi kone, ki sa ve dir, kifer zot dir Wonder Bra. Donk, bra, zot kone, li vinn di mo brasier ki ve dir soutien-gorge, e Wonder Bra, wonder parski se mervey, parski an fet, Wonder Bra, li soutenir tou sa zafer la, tou latiray, comme tu dis, tous les outils. Donc, voilà, soutien-gorge en français. Voilà, ok? Push up. Aster zot dir push up. Donc voilà, me, donc voilà, mo les twa kontigne, the biggest one. Ouais, alor nou pe koz zafer, lontan kouma nou ti abiye, nou linz, nou ti kouver nou lekor. Aster la, kan ou al aste linz la, mo dir enn tifi, lot fwa, mo dir li, se inpe vilger, li dir mwa, sinon magazin, si ti vilger, madam, magazin pa ti pou vann li. Mo dir li, mamzel, se ou kas sa, magazin, pe fer kas, se tou li, ridikil ou, ridikiliz ou, oumem. Voilà. Nou vinn ankor, nou ti fini koz kanson kaki, kanson kaki, li kouler kaki. Bann soz ti met sa souvan, bann ki travay dan kann la, bann ki met long soset la, la. Get, eski to'nn remarke ki kalson kaki la, li ti kouler kaki, me afors ki dir kalson kaki, li vinn, kouma pou explik twa sa? Se pa so kouler ki inportan, se li vinn enn kalson ki to mete, ou dire pa al travay, et cetera. To konpran ki mo voule dir twa la? Setadir ke li rant dan les mœurs, dan bann koze, nou dir enn kalson kaki, ok? Kouma dir enn kalson dedsou, enn kalson dedsou, pou mwa, li ti vinn enn kalson travay osi, hein, donk, voilà. Kalson kaki vinn enn model olie ki li vinn enn mark, kwa. Ouais, voilà, voilà, se sa, e pa forseman kouler kaki, se sa ki mo voule dir. Li kapav kaki ver, li kapav kaki kaki, kaki grena. Tiens, Linda pe dir nou, li pa ti kaki, li ti ekri. Wi, to kouler ekri. Wi, ekri ki kouler kaki. Wi, wi, be, alor ki kaki, li pli fonse, kwa. Donk, brasier, mo prefer brasri. Ouais, voilà. Ok. Nou fini bien lontan, kan pa ti ena lastik, nou ti koup bann koutir linz, nou ti pas dan nou lakord, kalson dedsou, nou ti fer lakord. Me sinon, ti met lakord goni, lakord lalwa. Ti koup lalwa, koup enn lalwa, nou tir so pikan, nou trak, trak, nou trise, met dan lerin, atase, tourn linz la lor la. Sirtou bann misie indien, bann ki travay dan karos, souvan, souvan ti fer sa, hein. Ek kan nou ti zenn, mo ti met, li ti lamod, ti lamod kan li ti zenn, me aster pe revinn lamod, aster kot kaporal pe vann sa. Alor nou ti dir, tou bann pantalon, tou bann kalson lontan ti ena boutonier. Boutonier ti fer lame. Pa ti fer dan masinn, hein. Boutonier ti fer dan lame. Ah, mo kapav fer enn boutonier pou twa, me pou bizin leve tousala. Boutonier, fasil fer, ti mama ar lame. Pou koup enn boutonier deza, e mo gagn enn pos radio. E mo met mo lamod, personn pa dir mwa nanye zordi. Pou enn boutonier, kan to pou koup enn boutonier, to bizin pran to latwal koumsa, to tay li koumsa. Letan to ouver li, li vinn long, lerla to fer li ar to lame, boutonier. Lakord koko. Wi, lakord koko, tou ti fer. Ma chérie, je suis née à Mare Tabac chez les hindous. Mwa, kot mo ne, mo ne kot Laskar, Kreol, Malbar, Sinwa, tou inn res ansam. Mo ne dan lakour Majid deza, mo krwar, si mo bien konpran, mo ne dan lakour Majid. E nou, kot nou ete, zis laskar kreol ki ti ena, nou viv ansam. Vwala. Alor, kalson tay bas. Aster la, pe fer kalson tay bas. Lontan, nou ti ena nou kalson tay bas. Letan fini kalson labwa avek 14 bouton. Lerla vinn tay bas, bann madam. Bann misie ti met tay bas, lerla zot lerin fer kare ladan. E ti zoli sa tay bas la. Sa zot tay bas pa parey kouma pou nou lontan. Aster zot tay bas, zot ena zis enn bouton. Se la trwa bouton, mo krwar. Trwa bouton dan tay bas, se pa de bouton. Enn dan so sintir ek de anba. Dan tay bas la. Aster la, zot pe met tay bas, e tay ot finn vinn lamod aster, kalson tay bas, alors c'est pour que je connais la culture. Wi, mo konn boukou, boukou, boukou kiltir, dan zafer indien, mwa osi. Pa bliye lakord rafia. Wi, lakord rafia osi. Nou ti met dan linz. E lakord rafia la, tou zafer, inn fer fler, inn fer riban, inn fer tou sa, dekor maryaz, tou lakord rafia. Lakord rafia, seki inn fini travay li la, sinon, ena lakord rafia, lalwes, lalwa, rafia. Sa, nou osi, nou ti pe fer, nou ti pe atas nou linz ar sa. Tay bas, koumadir pe al sot dilo. E kalson dilo lor pon. Kan latwal la, kan linz la kourt, kan to'nn grandi, dilo lor pon. Nou dir, wa dir dilo lor pon. Mo pe desann, pi mo pe desann, mo pe glis mwa. Kalson dilo lor pon. Lerla to dir, me to kalson kouma dilo lor pon koumsa. Savedir, sanse kalson dilo lor pon la, kifer nou dir sa? Kan to pas lor pon, kan lapli tonbe, to retours to kalson, e la fer nou vinn lor pantalon retourse, bor devire. Dan pantalon, dan kalson lontan, ti ena enn bor devire. Bann gran dimoun lontan, bel kalson pat kare la. Bien so pie dbot inn diboute ladan, e to pou trouve so rebor inn devire. Get dan bann linz to papa, dan bann foto, to pou trouve. Wi, wi, wi. E kan to'nn grandi, to pe met enn linz, letan to pe marse, me to kalson dilo lor pon. Parski kan lapli pe tonbe, to pas lor pon, e pou to linz pa mouye, to retours to pantalon, sa retourse. Retourse, to retours to pantalon. La, mo'nn retours mo lamans semiz. Retours mo lamans semiz. E mo avek asiz anba, mo remonte, mo met mo latet pa la. Tre rigolo. Touzour mo fer rir. Nou kamarad Apabou. Belmer, mo krwar avek sa lemision la, tanto mo bizin met kilot, soutien-gorz avek rob desam dormi. Pa demann nou sa. Letan ou sorti, ou vinn met dan lamatier. Ah la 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 la. Non, pa amour pou sa, se kwa, pou lekel? Swa Linda to pe al lapes. Pardon? Linda, Linda, zafer. Linda, il y a encore un mot pour ça. Pour ça quoi? Mo pa kone ki sa. Wi, pou zafer. Swa to pe al lapes, swa to pe al lapes, to'nn tours to pantalon, wa, mo'nn konpran ki Marie-Louisiane pe dir. E lontan, bann gran dimoun, pou zot pantalon pa sal, zot ti retours li. Apre, letan zot inn ariv dan zot landrwa, pou pa dir kan zot inn frot, zot inn bros zot soulie, inn met siraz la. Zot pantalon pou frot lor la, li pou vinn nwar. Zot retours li, kan zot inn ariv dan maryaz, zot bes li, pa kan zot inn ariv, zot bes li, kan zot inn ariv dan lames, zot bes li, lerla inn frote, kan resorti, releve. Apre, ti ena enn zafer ki ti met dan pantalon, kouma apel sa, kloke atase kan to pou mont bisiklet la, la? Lepins. Enn ron la. To te manze. Mwa, mo ena lame, donk mo kapav fer sa. Atann, finn dir la? Zot pe koz lor latwal, kom di sa dialog, to enn mari zoli latwal, twa. Zot konn tapi kapitone avek kwet pou kouver, eski ti existe lontan sa? Aster nou pe dir kwet, lontan nou ti fer tapi kapitone. Nou mem nou ti kapitone ankor enn fwa. Savedir nou ti fer, deza nou ti fer li kouma enn fouro kwet, me andan nou ti met ankor latwal ekri, ou latwal blan. Latwal ekri pli souvan ti ale, hein, ti al dan bann linz. Lerla nou ti kapitonn nou linz noumem. Noumem, gran dimoun lontan, e ti kapitonn ar lame, pa ti ena masinn a koud, hein, silvouple. Ti kapitonn ar lame. Wi, alor nou vinn lor linz, lor bann manier abiye. Ti ena zafer ki ti met dan lipie la, kan pou mont bisiklet. Kouma ti apel sa, mo'nn bliye. Ben, mwa, se pins, pins, se de pins, mwa, mo ti apel sa, mwa. Ki? Dan kravat, ti ena pins. Ah bon? Dan liver, pa zeye. Mo bliye kouma, pa zeye, ah, mins, kouma apel sa? Me ya, si to la, dir nou, mo kone to pe ekout nou la. Zeye, apre, non. Mo kone zafer dir, mo bliye kouma apel sa, kan mont bisiklet, zot atas zot pantalon pou pa frot, pou pa gagn diswif, parski dan lasenn bisiklet, met diswif. Hein? Apre, nou vini, aster nou vini inpe lor pou madam, mo ena pou misie osi la. Kalson, semiz. Ale, aster nou vinn pou madam. Mo aret manze, mo bwar enn ti kou avan. Lerla letan nou ti pe sorti lontan, mo krwar zot inn remarke ki mo'nn met enn zafer la. Ki mo'nn mete la? Nou dimann bann dimoun la ki mo'nn mete la, Clo. Get enn kou ki li'nn mete, mo met zot an full size la. Vwala. La, mo'nn met enn zafer la, mo ti kapav met li pli lao. Mo'nn met li koumsa parski mo pa kontan kiksoz tro, tro. La, to pistas inn tom lor mo linz. Kiksoz tro, tro trangle. Mo pa kontan met bann zafer koumsa, mwa, hein. La, mo'nn met enn zafer. Dir mwa, ki mo'nn mete, lontan bann gran dimoun ti met sa. Enn la pe met twa, enn la pe met twa foulwar. Non, kapav dir enn lot manier, lontan ti enn lot manier. Pou bann misie sirtou. Enn pe dir enn bandana. Bandana. Sa, mo pa kone sa. E, mo dir, mo aret manze, mo manz ankor pistas, sa to koumans manze, to manze la, hein? Ah, Linda inn trouve. Ala, ala. Mo'nn met enn paskol, nou pa ti dir paskol. Nou pa ti dir paskol lontan. Marie-Ange dir twa kaskol. Pa kas, ankor kaskol. Li dir kaskol. Elle a dit kaskol. Lontan, ti met sa ladan pou kasiet sa kol la, ti met sa, hein? Kaskol. Kaskol. Mo kaskol. Apre, li vinn paskol. An Kerpipe, on dit kaskol. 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 Apre, dan lakot, nou dir paskol. Wi. Sa misie la, kouma apele ki prezante met bandana la, kamarad la, non, Michel? Ki? Ah, wi. Met bandana la. Kasiet kol. Vwala, pou kasiet ou kol. Kaskol. Kase, kas, nou dir kas, nou dir kaskol. Kas, sa ve dir sante, el pasi? El pasi. El pasi, met lor latet. Wi, alor, met lor latet. Me la, li vinn bandana. Ah. Ena misie ki ti met paskol, bann misie galan, kouma nou ti dir lontan. Bann ki kontan gard bien madam. Li la dir, "Pe vini laba ek so kaskol." Li pe vini laba ek so kaskol. Get laba seki met kaskol la. Kaskol la, la, li kilik la, la. Pa Bonoraya, mo dir zot, el pasi, li pe koz el pasi. Bonoraya osi mete tanzantan, me el pasi plis. El pasi so mark de fabrik, sa. So kaskol, so mark de fabrik. Non, ena dimoun met dan panie. Wi. Kisannla? Mwa, mo met sa la, mwa. Mo met mo kaskol. Aster pa fini. Mo met kaskol, epi sa, sa fer mwa anvi manze. Aster la, bann gran dimoun ti met zot fisi. Wi, si mo pou al manze la, donk zot bizin. Vwala. Kolo, fisi la, letan ti mete osi. Ena ti atas li lor manton, lamod. Ena ti atas anba likou. Ena ti atas la, lamod la, so, kouma apel sa madam la, Marilyn Monroe. Ah ouais, sa se Marilyn Monroe. Mo loto dekapotab. Lerla sa met dan linz koumsa. Ya. Apre, sinon sa, bann gran dimoun ti met sa, ti fer li kouma enn manti. Met li lor zot zepol, zot ti atas li. La ki li fer la? Mwa osi, mo ti pou dir Mami Clown mem la. Li atas li koumsa, fer enn lamod. Aster, li vinn lamod aster, hein? Parski lontan, Sandra Mayotte ti fer sa. Mo kone kouma li atas sa, parski mo ti abitie amenn sa kom kado pou li. Me la, ena gran dimoun ti met sa koumsa. Adire pou kouver zot zepol, pou adire dan laz ki ou ena, pa trouv, si ou met enn ti dekolte, enn linz dekolte, pou pa trouv lekor, parski ena enn lepok, kan ou vinn dan enn sertenn laz, to lapo inn fini, kouma mo lapo inn fini, pi anpandan, kwa, hein. Lerla zot met sa, Bien, pou kouver zot, pou pa met enn palto, hein, pou pa bizin met enn ves, pa enn zile, anfin, palto, ti palto, nou, enn tou ti palto, hein, pou nou. Lerla zot met sa lor zot zepol koumsa. Lor zot zepol, e pou retire kan zot lev zot lame, pa trouv zot lapang, kouma nou ti dir, lapang, pi an pandan, par isi, par laba, avek twa, lapang, lapang isi. Marie-Christiane pe dir koumsa, mo ti mete pou al lames. Parski an fet, kan ou al lames osi, kan tu al lames, souvan, pa ti gagn drwa lebra ni. Bizin mete, non, fisi lor latet. Bizin mete, bizin lebra kouver e zepol pa kapav ni, nanye, hein, parski mem Vatikan, hein, kan zot al vizit Vatikan, nou deza al vizit Vatikan enn zour, ebe, pa gagn drwa, hein, pa gagn drwa, pa gagn drwa mete sa. Linda, li demann sa a mwa, li demann sa a Clo? Si ou ve savoir, moi et Clo, on a même âge. Non, li pe demann sa a enn lot dimoun, mo krwar la. Letan li ti dir so mama, Marie-Christiane Bouani. Donk. Pou al lames kouma gran dimoun. E mwa, mo'nn al lames alepok, ti ena Anna Makatou kom sef dorkes dan sef koral. Clo, nou ti ankor met fisi pou al lames. Kan? Nou apel sa fisi, hein? Nou apel sa fisi, pa dir foular, nou, hein, fisi. Wi, wi, wi. Nou ti ankor met fisi pou al lames. Apre, mo'nn fini fer premie kominion, pans twa, mo'nn fer premie kominion laz 9 an. Ba, 8 an. 8 an, kouma tou lemonn. Non, 9 an. Mwa, 8 an. Apre sa, ki mo'nn aret met fisi, me nou ti pe bizin kouver nou lekor. Bon, ziska ler, zame to pou trouv mwa al lames, pou met enn dekolte ou sipa ki ete. Ena mo per, kan to pe vinn fer lektir pou maryaz, deza koumsa kouver twa. Mo ti rapel maryaz mo frer, mo ti fer lektir. Mo met mo zoli, mo fer tou mo rob maryaz mo frer taler la la. Tou sa mo trouve, mo fer so maryaz, li gagn 20 an. Mo dir, "Oh yo, get sa, mo get rob maryaz Golo." Mo fini mete tou, mo fer dir mwa, to pa mont lor soz la, lor lotel la, mo ti met enn foular inpe transparan, ki pou al ek mo linz, mo ti met enn ti, mo bizin ris foular, soz, esarp mo nies lor li, mo met sa lor mo ledo pou mwa fer lektir. Ale, mo per la, to koste kot, lor lotel, to bizin respe. Ah ouais, to pa lor lotel la, mo per Terre Rouge, inn fer bann doner de kominion, donerez de kominion, fer kouma enn kap koumsa. Fer kouma enn kap, ena li blan, li met enn ti bor kouler Vatikan, enn ti bor zonn ladan, pou zot al donn lakominion. Mo pa trouv normal, enn dimoun al donn lakominion, li dekolte ziska, ba wi, la, dekolte odo ziska rin, kwa. Ah wi. Ankor met sa kan li al lames. Ena dimoun mete, hein, zot pa pou rant dan legliz san ki zot kouver zot latet. Me mo kone, dan bann mizilman osi, kan zot mem zot pou al dan simitier, si zot pena zot soz met lor latet, zot pran zot mouswar, zot poz lor zot latet. E mo kone ena dimoun, zot pran zot mouswar avan ki zot apros zot ek lotel, hein. Kouma fer mask lor labous dan metro? Mwa, dan metro, fer koumsa, mwa. Mo pran mo linz, mo pran mo linz, mo met dan mo linz, mwa. Ena dimoun inn gagn Covid lor Paris la. Enn pake, enn pake Covid ena an se moman la. Pake, pake partou. Inn gagn Covid lor Paris la. JP. Ena kwa? JP inn gagn Covid. Donc, en Europe, certaines églises, c'est obligatoire d'être couvert. Oui, bien sûr, mais normalement, pa gagn drwa, hein. Donk, pa gagn drwa al lames dekouver kouma sipa ki, ena dimoun zot fer, me si nou get bien Moris, la, an se moman, bannla depas sertenn limit, hein, manier zot al lames. Donk, toutes les religions confondues. Toutes quoi, tu veux dire? Oui, oui, oui. Non, me alor, nou ti pe koz mayo taler la. Lerla mayo fer so aparision, lerla nou dir 007. Lerla enn ki nou kokin, nou ena kilot, nou kilot latwal. Be si ena pou al enn plas, nou kilot pa'nn sek. Sipa pa'nn lave, sipa ki ete. Lerla nou met kokin kilot roze, kilot, slip roze, slip pouri, nou mete, nou ale. Letan vini, lave oubien pran met dan bwat linz sal. Lontan nou ti ena bwat linz sal. Ben, mintnan osi. Mintnan osi, to ena bwat linz sal. Anfin, panie, me bon. Sa li lamod. Sa li zoli. Lontan, nou ti pran enn bwat karton kot laboutik. Nou ti met dan lakour. Kan li kase, nou zete, nou al rod enn lot bwat karton, nou mete. Écoute, je suis pas loin. Ah, zot pe koz ant zot. Me Letan nou pena kilot pou mete. Sinon, ena enn kalite linz pou mete, to bizin met. Ena Covid la. Dan Paris, se sa mem nou pe dir, dan Paris, ena Covid, we. Dan Paris, ena Covid. Ba we. Donk, kot mwa osi, ena Covid la. Ena Covid. Mama pa lwin pa. Non, j'ai la Covid. Mo dir koumsa, to dir mwa sa. Alor, dikou, letan nou pou sorti, ti ena enn bann latwal, letan zerse koumans vinn lamod, bann latwal terilinn, ti ena mem zerse la, li kolan, li koumans vinn moulan, lerla to bann linz. Me kilot fer V, kilot fer sa V la, alor nou dir non, e lontan kan nou ti pe koud kilot osi, nou ti fer li fer demi ron anba pou li, dire li pas ziska bien anba to poupout koumsa, avan to lazam, pou li pa fer sa V la. Poupout. Mo ou koze ou la. Bann zanfan ti fer poupout. Me kan nou pa ti ena pou met, to pena zipon, to pa pou met zipon la, to bizin enn zafer ki, enn kanson lipie, nou bizin kanson lipie. Nou kokin, Cyril ek Rosie, zot mayo dife, nou bizin mayo dife, 007. Nou kokin sa, bwat savon National. Wi, enn lot bwat savon, to pou mete bann gro gro bwat pou met linz sal ladan. E linz prop, tou ti met dan bwat. Ena bwat linz sal, bwat linz prop. Met anba lili. Non, nou ti met dan godon, dan enn kwin. E li pa ti santi move sa, to krwar? Pa kone alepok. Deza, kote ti ena pot sam, alor. Kas tronpe, ou met dan pot sam, ou met dan bwat sam, dan bwat linz. Non, mo rapel nou ti ena enn lasam ki apel godon. Rosie ek Cyril ti dormi ladan. Non, atann, to dir godon. Nou dir godam. Non, godon. Dir godon. Non, ena dimoun ki dir godam. Dan godam. Dan Pwint Sal dir godam. Dan godam. Rosie ti dormi dan godon, me kot latet Rosie, Cyril ti dormi dan kwin, Rosie ti dormi dan bor, parski Cyril ti inpe per, li ti kapon, ti apel li kapon. Mo tonton toultan ti apel li, ta, nwar kapon, nwar fou, nwar kapon. Li ti per, li toultan, li ti dormi dan kwin, Rosie ti dormi dan bor. Me kot latet Rosie la, ti ena sa bwat linz sal la. Tann Rosie kapav dir nou sa. Zot pa santi pie ou pa? Dan dispanser Bel Air, Rivière Sèche, ti gagn 14 ka. Ah bon? Osi, nou pe dir, wi, wi, wi. Wi. Mwa, ti enn maryaz. Non, ena ankor la. Alor, lerla nou kokin, slip Rosie, slip, kalson 007, an, seki ti trwa, ti kare, sa mayo kare la. Nou kokin, nou mete, nou ale, me mo krwar sa, nou pou labitid, sa ki Claude toultan dir dan so bann emision, li'nn al dan enn pei etranze, li'nn perdi so linz andan. Ba wi. Parski mo pa ti amenn linz andan, mo'nn pran pou Claude, mo'nn mete. Wi, mo'nn ariv dan Belzik, nepli ena anba. To linz la osi, mo ti pran. To triko osi, mo ti kokin. Wi, mo tann dir. Mwa ek Rachel, nou fer nou travay, mo dir Rachel, mo pa'nn amenn sa, mo pa pe trouv mo linz. Non, li ti dan mo sak anba. To rapel, mo ti devid mo sak dan lasam, pe rod mo bann bizou. Wi, sa. Aster nou apel sa boxer. To rapel sa, mo ti pe rode? Wi, wi, wi. Mo ti pran mo linz, li amenn tou so bizou, apre li dir li'nn perdi so bann bizou. Rann ou kont? Apre, mwa, tou mo zafer ladan, ki ou krwar ou? Wi. Get sa. Enn bros. Ah, enn bros, wi. Enn bann misie ki met bros lor kravat, kouma ti apel sa, bros mem, pins. Ah, ou ankor ena sa bag gro emerod la? Non, pa emerod sa. Mama, get enn kou. Dima la, mo met mo sevalie. To pa ti sevalie, to ti sevalie. Ah wi, dakor. Wi, mo kreol, mwa. Mo lalians vinn tro tipti parski mo ledwa vinn gro. Pa rantre. Bon, kouma sa la, pandan ki mo ti pe rode, mo poz sa la. Dikou, nou ti kokin linz nou frer. Merci pour le direct du dimanche après-midi. Mersi zot mem, mersi Marie. Be, nou ti kokin linz nou frer, nou ti mete. Avec grand plaisir. Voilà. Nou ti kokin linz nou frer, nou ti mete. Mo rapel mo ser ti kokin mo linz, mo pa kontan met linz dimoun, mwa, selman pourtan mo ti pran, mo ti mete, parski mo pa ti kapav met linz sal lor mwa. Mo ser ti dan lekol Pamplemousse, letan pou fer fet dan lekol fin dane, li kokin mo linz, li mete. Letan, mo pa kone mwa, li kokin linz, li ale. Apre letan gagn foto lekol. Mo dir, Pa gato, li pena la, li pe pistas. Mo arete la, mo arete pistas, kan koumanse pa arete la. Letan mo get foto lekol, mo dir, atann, mo le ki li. Mo ti ena enn semiz. Nou al manz nou soz biento la. Ti ena enn lamod enn lepok, semiz an zerse, li ti ena enn rever dan so kot pou met boutonier la. Ti ena enn rever expre. Lerla to ti atas to semiz, pena rever ladan, enn rever koumsa. Ti ena pli epe. Lerla, mo nene koule klo. Ben wi, me Lerla, mo pe get foto lekol, dan fet fin dane, ti ena foto. Inn amenn foto pe montre, li pa pe montre mwa, li pe pas zot tou, pe montre zot tou. Be enn moman, mo get foto la, mo trouv mo semiz ble ek mo pantalon djinn blan, alepok la, djinn blan ti fek koumanse. Linn koka mo pantalon djinn blan, linn ale. Linn al fer fet dan lekol, linn fer lakomedi, sipa ki ti fer, li met mo linz. Mwa, mo enn manier, mo pa kontan. Si mo donn twa enn linz, mo pret twa enn linz, olie ki mo repran li, atann, mo dir twa, pran twa, pran li pou twa. Mo pa pran li pou mwa. Move, hein? Wi, move, move. Mo aret manze, mo arete, mo arete. Mo arete. Alor, nou get enn tigit bann mesaz, bann la ki'nn mete, parski mo'nn perdi boukou, mo ti bann zafer taler, hein. Non, inn dir ki pe manz boukou gato, se tou. Bon, se pa enn souze. Wi, nou dir koz an atandan, se enn mesaz interesan. Tou interesan mem, me defwa nou les pase, nou bliye. Apre dan tanto, kan mo regete, mo riye. Non. Non, non. Ena kol kravat, ena kol danton. Nou, lontan, kan nou al kot modis, nou dir, me tann ti ankor tipti, hein. Fer mwa enn linz, met enn kol semiz ladan. Kol semiz. Par kont, ena enn zoli ti koze mo pou dir zot la. Aster la, ena enn bann model. Par exanp, sa linz mwa la, li bien kourt la, hein. Lontan, kouma nou ti apel sa? Enn ti blouz ti met lao. Mo demann zot kouma nou ti apel sa, enn zip. Kot li ete, mo not li sa. Wi, sa bout lao la, kouma nou ti apel sa? Nou ti dir blouz. Apre, kan li ti kourt, nou ti dir li enn lot manier. Bonswar, Stéphane. Kouma sa, kan li ti kourt? Enn ti top, pa top, lontan nou ti dir li enn lot manier. Pa kone mwa. Eski apel dir sa bolero, crop top? Bolero, li lor la. Nou ti nou bolero osi. Bolero, tou la, mo tire la. Bolero, met lor enn linz, kan pou al maryaz. Wi. Olie ki to met enn palto kostim, mem ti dir lontan enn ves, enn ansanm, to met enn bolero. Bolero tay ron. Bolero, li desann, apre li vinn ron koumsa, li aret la, zis sa oter la. Alor, mo dir twa ki to pe gagne la, to pe gagne marinier, non, pa bon? Marinier osi, kapav dir. Marinier de Marie-Ange, ok. Apre? To gagn zile, Géraldine, pe dir twa bolero. Ena Stéphanie pe dir twa rob gode. Rob gode anba. Lao, pe dir la, lao, lao, misie, kanmem. Lao et anba. Karine pe dir choli, choli. Me si pa choli ki nou dir alor, si pa choli ki ete, nou kapav dir choli pou bann Indien, nou dir choli. Me pou pa choli ki nou ti dir lontan. Pa zile. Get kouma nou gagn zot la. Pa pou gagn bon soz la, hein, bon pwin la. Zile. Non. Zile, zile, bann misie ti met zile. Avan met anba zot palto. Mwa, mo ena enn bann zile, apre ti vinn lamod pou madam osi met zile, fer de pwint devan la. Savedir Ramgoolam la, nou vinn lor Ramgoolam la, Ramgoolam so garson. Ena so zile, ena semiz a karo brile. To tann sa sante la, semiz a karo brile. J'ai pas vu la photo. Me nou pa met foto la. Me deza, mo pe konpran ki nimero 2, kouma pou al rod foto? Finn gagn mwa la, madam la. To tann sa sega la, semiz a karo brile, se enn koze vrem, vrem sa. Lontan bann gran dimoun, letan ki zot reponn, bann gran dimoun, kan pe dres linz. Bann gran dimoun kan pe dres linz lontan, inn al bril semiz misie. Get Gérard Louis ti enn sega, semiz a karo brile. Letan to'nn bril semiz la, telman misie la kontan met sa linz la. Li apel sa so semiz a karo brile. Misie la ti ena enn semiz a karo, letan madam pe repase, se so klip la Gérard Louis tire. Non. Non, mo pa'nn trouve, mwa. Mo apel Simann, Simann li apele. Li apel Simann, sante la. Simann, Simann, dres mo semiz a karo brile, Simann, Simann. Toulezour mo sant sa. E Gérard Louis Simann. E kan to'nn dres semiz misie, letan to'nn bril semiz la, si enn semiz a karo, li ti kontan sa. Be lerla, li pe dir, "E, dres mo semiz a karo brile, ki'nn brile la." Semiz la pou apel a karo brile la, la. Alor, kot nou'nn arive, Gérard Louis? Mais j'étais pas là. Mo pa konpran ki li dir. Mo krwar se la ki zot pe koze. Alor, zot pa ankor kone kouma ti apel sa? Sa tcholi la, tcholi la, kouma ti apel sa? Personn pa pe kone la. Savedir, sa apel sa enn penwar. Dir, "E, mo met mo zip ek mo penwar." Met penwar ek zip, savedir li piti, enn rawte. Belmer, e bwar blag. Ayo, mo tir mo blag, mo met laba. Mo tir li deryer mwa, ena mal ale, mo met laba. Li ti deryer mwa, mo pran tou, mo poz laba akoz mo pa met sa lor radio. Gagn zoure kan. Normal, hein. Ouais. Bonswar, Nadine. Alor, ti apel sa enn penwar. E, ki sa ti penwar to'nn mete la? Bonswar. Ki sa ti penwar to'nn mete la? Ki sa ti rawke to'nn mete la? To konn ki apel rawke? Be ouais, me non, me penwar, penwar, ouais, penwar, nou pa ti, ena pe dir penwar ti palto. Penwar ti palto, me penwar osi, mo met mo ti penwar. Penwar palto, ena palto penwar ki li pa parey kouma enn palto ki taye ar ti koud. Savedir li pena doublir, li pena nanye li. Li mol-mol, kan li mars, li bouze kouma gouni koumsa. Pou bann madam, li dir, "E, to met enn penwar to zip la, to met to zip ek to penwar." Me penwar, aster to'nn trouve, penwar pa, nepli mem zafer, hein. Penwar, eta la. Bonsoir à vous tous. E non, me se vre ki lontan, to'nn gagn sante la? Ki, be, mo pa ena rod sa sante la, mwa, parski to get sa mouvman dan sa sante la. Parski la, mo bizin sorti, mo kapav remet sa. Apre, letan nou fini tou sa bann zafer, nou ti dir, soutien-gorz, nou ti dir kaba kozak. Parski kozak ti ena so kaba, li. Belmer, ou triko blan zoli. Pa triko, ha, mo semiz radio, ha. Non, fer mwa diboute pou tou mo lerin la, mo met mo ti penwar. Sa ti penwar to'nn mete la. Bien met li kourt. Wi, alor nou bann tifi, letan nou koumans grandi, nou ti met nou rob volan, nou rob tati, ek nou rob bretel, molton. Molton, kan sa gagne laba, kan gagn pansion 60 an, gagn molton, ankor gagne sa? Molton dir kamli. Bann Indien ti dir kamli, bann bofam Indien ti dir kamli. Zot ankor dir kamli. Nou, nou pa dir molton, nou dir kamli, nou. Dir kot mo kamli, mo ena mo kamli la. Yer mo'nn trouv de kamli dan mo bann zafer. Alor, enn ti kestion. Kan met enn pantalon, atande, nou ale la. Mo krwar to'nn gagn YouTube la pou mete tou la. Désiré ena avoy ta. Mo krwar sega la, ha. Alor. Non, si to pe rod sante la. Si to pe la, li pa la. Enn ti kestion, kan met enn pantalon, nou dir long kalson. Be kan met sort, kouma dir? Ti dir kalson kourt, kalson ti lipie. Ti kalson, mo krwar ti dir ti kalson. Mo krwar ti kalson ti dir. Long kalson, ti kalson. Wi, ti kalson ti dir, ti kalson. Kalson lipie pou bann madam, kalson trwa kar, ti kalson, mo krwar ti dir. Apre ti dir sort, me ti kalson. Mo krwar bien, hein. Pa klik lor soz Désiré la, parski to pou rant dan YouTube direk lor nou soz la. Non, non, mo pa les sa, mwa. Ah, sa, mo di. Alor, jaket kwir an bez. Apre, la, nou koumans met jaket. Me jaket tou nou ti koud nou. Eski nou mete sanson lor kalson trwa kar. Kalson trwa kar, se ki kot zenou. Me ti kalson, bann ki kourt, sort. Kalson lamans kourt. Kalson lamans kourt. Kan ti met sort, ti apel mini langouti. Pa konn sa. Sort. Wi, me ti kalson. De mwa, ki to pou mete, long kalson, ti kalson? Mo deza tann mo mama dir mo papa. ti kalson. Kalson dedsou sa. Ki zot pe koze? Mo pa konpran ditou. Kote zot ale? Kan ti met sort, ti apel sa mini langouti. E wi, langouti osi, mo ena rezon koz sa. Langouti ti met li parey kouma kalson trwa kar ziska kot zenou, zoli sa langouti kan li fer, kan li ariv lor so zenou koumsa. Met mo lipie anler la zot. Kan li ariv lor so zenou koumsa, li fer enn espes enn ti pwint koumsa, so model, so lamod, sa, li fer enn espes enn ti pwint. Me ti fer li seki kourt osi, met li bien ara so lazam, lerla ti tours li, de trwa kou ti tours li, me ti vreman zoli sa, hein. Mo pa kone si ti apel li langouti mem, me ti ena de longer, hein, parey kouma pantalon ek sort, kalson dedsou sa. Alor, mo'nn perdi Klo, me li pou vini. Ki zot pe riye? Lamores, wi, lamores soz. Ou papa ti mete? Hein? Tamam sa, ou papa ti met lamores, kot nou ti mete? Me selman, nou papa ti met lamores, li ti al dan saldebin, ti met so lamores. Aswar, zot ti dormi ek lamores, bann misie. Bann madam ti dormi ar semiz fam. Me tou Morisien pou bizin met sa. Mo panse, hein. E vre, me mo kone ki ou pe dir. Mo kone, se vre sa, langouti la, ti ena de model. Apre la, zot ti met, kouma apel seki met lor latet la, Apavo? Sapo fetafler la. Ena enn manier dir sa. Nou apel sa sapo fetafler, parski bann bolom Indien ti met sa lor zot latet. Me kan zot pe vini, pou nou pa dir zot non, dir, "Ey, get, get, get sa pe vini, sapo fetafler pe vini la, la, nou aret koz so koze." Me ti ena enn non, non, zame ou papa pa'nn met sa, ou. Pa tok ki dir sa, enn lot manier dir sa. Kontrer, mo'nn aste enn Moris, me li pa ar mwa la. Sa enn zafer ki pou res lamod toultan, sa. Vwala mem. Sa pou fer ti met genn. Me genn ti mete pou ramas vant. E nou genn lontan, nou ti koud nou genn osi, hein. Pa tou ki ti gagn dan magazin. Nou ti koud nou genn, touzour latwal ekri, latwal ekri ou latwal blan, e touzour kapitone, nou double li. Nou ti koud nou genn, e ti ena ankor, e enn zafer nou ti mete ankor genn. Kouma apel seki ena la, Flo? Ba, brasier, pa mwa, mo kone mwa. Non. Bon. Epi bann madam lontan ti mete la dan bann fim la, la korse, korse, pa ki korse. Korse. Korse, se pa ki ete. Kan nou dir, sa, sa, Moris, korse. Ti mete sa, Moris? Moris, wi. Be. Ok, mo ale, mo avoy enn ti son la, mo gete si mo resi. Dakor? Ale, mo pe get bann mesaz touzour. Bon, depi sa. Sa? Ouais, la musique mauricienne. Soley leve ziska li al kouse, toulezour parey, nou ena telman kiksoz pou fer, bizin fabrik letan. Enn tas dite pe bwar galoupe, telefonn pe kas zorey, linz mem pa gagn letan swazir, bizin relax inpe. Simenn, simenn, dres mo semiz a karo brile. Simenn, napa dres enn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem, ayo. Amenn sa mem. Simenn, simenn, dres mo semiz a karo brile. Simenn, napa dres enn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. Amenn sa mem. Lanwit parey somey azite, telman koko ranpli, li retourne rev ar vizion, toulede melanze. Simenn, simenn, dres mo semiz a karo brile. Simenn, napa dres enn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. Ayo. Amenn sa mem. Souvan rapriti dan koze, sitan lespri bloke, bliye seki ti ena pou fer, tou zafer anbrouye. problem, lasante san douler. Afors tou zafer prese, finn ler pou nou met enn poz. Nou al amiz nou lekor. Simenn, simenn, dres mo simiz avan brile. Simenn, napa dezenn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. Amenn sa mem. Simenn, simenn, dres mo simiz avan brile. Simenn, napa dezenn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. Ayo. Amenn sa mem. Simenn, simenn, dres mo simiz avan brile. Simenn, napa dezenn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. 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 Dres mo simiz avan brile, dres mo simiz. Dres mo simiz avan brile, dres mo simiz. Dres mo simiz avan brile, dres mo simiz. Dres mo simiz avan brile. Amenn sa mem. Hey, hey. Donk, vwala. Ki li dir? Mo bien kontan sa sante la, mo'nn tann sa. Premie fwa mo'nn tann sa, mo dir pou mwa, pou mwa, hein, vie dimoun ki mo ete, pou mwa se 10 de lane, kwa, dan mo latet, kwa. Pou mwa, mo 10 de lane ki mo'nn tande la, se sa sega la. E ala kouma bann dimoun gagn bann non. Bann dimoun gagn bann non parski sa madam la, lontan nou ti dres lor lili, nou ti dres lor latab, hein. Pa ti ena zanet, hein. Kouma dir mo defin kouzinn dir, li pa kone kouma dir zanet, li dir, mo pe anvi enn kado. Li kone kado la ena enn non feminin. Li dir, mo krwar Sizann. Aste enn Sizann pou mwa. Zanet. Li kone la, Sizann ek Zanet, selman li imazine Sizann. Me mo frer ti dir Pianet, li pa ti dir Zanet, dir Pianet. Me lontan, nou ti dres lor lili, nou ti dres lor latab, nou ti dres anba. Met bann linz pliye, met molton anba, bann dimoun ti pe dir la. Bonswar, Paola. Paola. Langleter. E nou ti met linz double, met molton double bien, parski kan to repase, kan to drese, pa ti dir repase, hein, ti dir drese. Kan to drese, to bizin ena lapwi. Li bizin, to fer repase, bizin pe apiye pou to tir to bann mark. Mo linz bien drese la. Drese taler la. Pou tir to bann pli dan to linz, to bizin, to pa kapav dres lor enn zafer mol. Vwala. To bizin vremem met enn plas ase epe. Be la, nou ti pe dres anba. Mersi, Marie-Louisiane. Se vre, mo bien kontan sa sega la. Antouka, felisitasion, parski koumsa mem nou gagn pake non. Sa semiz akaro brile la, kote mo, selman li tann sa, selman li ti sante la. Oubien so semiz mem akaro ti brile. Me ena boukou kiksoz, boukou kiksoz inn vinn koumsa, dimoun inn gagn non. Par rapor manier ki nou koz dimoun la, manier ki nou ariv enn zafer. Parey semiz akaro brile, sa kapav res enn koze lontan, me li zoli, hein. Vreman zoli. Alor, belmer, kan ou pe al Moris, mo Moris la? Dres lor lili, wi, nou ti dres lor lili. E mo nene pe koule. Nou ti dres lor lili, mo Moris la, Mozann. Mo rapel sa tre bien, se mo ti travay repas. E se vre, nou ti dres lor lili, nou ti dres lor, so mo nene pe koule, ah, dezole. Mo ti bril matla. Mo konn enn pake dimoun, ena mo Wi, me sa bann lepok. Wi, me bann lepok ki li pe koze, li pe koz lepok karo, karo ti lor reso, ti lor sarbon, me taye, sa se enn lot lepok sa, hein. Karo fer. Non, karo tayer ti met sarbon la ladan, ti ena enn ti gri deryer. Si to pa'nn bes sa ti soz la, e ti ena enn ti griyaz, kouma enn ti metalik koumsa pou ki labrez pa bril to linz. Me avan to drese, kan to'nn fini met sarbon ladan, to bizin trap karo la, to sakwi li, to tir tou bann ti labrez, apre to redres li, to ena enn sifon ki to pou pas anba to patin la. Se sa enn patin, hein, kot pou fer repase la. To swiy li. Apre, lerla, to repas to linz, sirtou si to enn semiz blan. Avan to dres enn semiz blan, to bizin tous enn ti bout, enn plas pou gete tansion, se inpe gagn sa mark sarbon la. Ben wi. Lerla, lave, remet, lave, redrese. Fode ke, to kone komie linz, ena dimoun inn brile, inn gagn sa mark karo la. Sa karo tayar, sa karo fer, nou ti met lor primis. Primis bann lalanp ver. Ena lalanp ble, primis, lalanp ver, lalanp ver ti res so nom, lalanp ver, primis, seki ti kare ble la, avek ti ena enn ti zol tourne la. Apre primis, seki ponpe la osi. Wi, mo krwar koumsa, inpe bliye tou, telman, telman ena kiksoz. Me nou ti sof karo lor la pou dres linz. Me lontan, Moris, aster la pe vann enn bann linz ki pa bizin drese. Aster la, si to pa konn drese, to kapav marye. Lontan, to pa konn fer louvraz, to pa konn drese, to pa konn kwi manze, to pa gagn maryaz, mo ti dir sa lontan, hein. Pa gagn maryaz. Ti travay dimans, repasaz, lav lor ros. Wi, nou ti pe lav lor ros, met dan soley. Zordi zot ena tou, zot pa kontan drese. Non, pa kontan drese. Mwa, mo ena trwa, kat karo. Mo ena enn pou mo dres mo bann linz, so patin pa'nn gagn okenn ti tas brile, mo bann linz delika, defwa to drese. Me si to pa konn drese, lontan to pa ti gagn maryaz. To bizin konn drese, to bizin dres linz sa misie la met sa pie d'bot la. Si pena pie d'bot, belmer tou so garson pe sorti, pena pie d'bot, gagn zoure. Voilà. Alor, bonswar Géraldine, ki nouvel, nouvel Géraldine? Mo krwar Géraldine pe fer nwel, mwa, mo pa fer nwel. E mo bizin bous mo nene, bous mo nene enn kou, dezole, hein. Bon. An tou ka, wi, ti ena plizier tip de bann fer a repase la, ti ena, hein, ti ena enn pake ki, bon, mo pa zot ankor rapel sa, an tou ka, dan lepok lontan, an tou ka, be, mo montre zot enn ti gin la. Mo sey gete si mo kapav trouv enn ti fer a repase, lontan, lontan, lontan. Eski zot rapel sa bann kalite la, zot? Donk, ti ena la. Nou montre. Zenes pa repase aster bann, vremem, zot pa repase, zot tir li, mete marse koumsa, Moris la. Tou sa bann fet ki mo'nn ale, bann la vinn zot semiz maninal brinzel la. Sa se karo tayer. Wi. Ena plizier model, ena enn model ankor, ki se lamans dibwa. Ki montre enn lot model. Voilà. Donk, sa se enn de model. Mersi, Linda. Wi. Alor, wi, sa karo tayer. Dida vinn dir nou, ki lepok sa ki bizin konn fer pie d'bot, mo'nn marye 84, me nou pe koz lepok ki mo ti zanfan. Nou pe koz ki dan Terre Rouge, si ou pa ti konn drese, ma chère. Okenn madam Indien pa pou marye so garson ek ou, hein, mo pa kone ki landrwa ou sorti. Bonzour, Yana. Voilà. E vremem, nou ti bizin konn fer louvraz, e ou la, Gita? Lontan, mo pa kone ki laz ou ena, ou dir ou marye an 84, 84, savedir 35 an, 38 an depi ou'nn marye, 39 an depi ou'nn marye, savedir ou bizin ena omwin plis 20, ou bizin ena omwin 50, 60 an. Me dan laz la, mo kone ti bizin konn fer louvraz, hein. Karo a charbon, wi. Ah, ou, sorry, mo sorti Porlwi. Ou sorti Porlwi, mo sorti Terre Rouge, mo res zis akote ou. Ou kapav, kouma nou ti dir sa lontan, zans Porlwi, zans Terre Rouge, zans bor lamer. Me mwa, mo kone toultan gran dimoun ti dir, si ou pou al marye ou zanfan, ou bizin ou zanfan konn sa karo soz, sa karo fer. Wi, sa, ou ti bizin konn fer louvraz. Savedir mwa, Clo, pas touzour dan enn foto, hein. Depi mo zenn, nou'nn grandi koumsa, nou ti aprann, sa nou dir lontan. Si ou ena 60 an, mo apel sa lontan. Depi nou zenn, nou fami inn montre nou, inn elve nou, inn edik nou, nou gagn prinsip. Nou bizin konn netway nou lekor, nou lakaz. Me selman nou pa ti ena dominer dan nou fami, bizin kwi manze pou mari kan vini. Se pa ke, ziska mari la, linn bwar, mo papa ti enn soular, kan linn bwar, li vini samdi, zwe lagitar tout lanwit, nou dans tout lanwit, parski mo kontan danse. E si ou pa danse, li dir, "Ki to gagn somey, to bizin danse." Me nou ti bizin konn fer louvraz. Lontan, si ou ne lane 62, 61, 65, nou ti bizin konn fer louvraz. Amwin plato an or, kwiyer an or, bizin konn fer louvraz. Me lontan, si ou pa ti konn fer louvraz, ou pa gagn maryaz. Oubien si ou gagn maryaz, si ou gagn maltrete dan lafami, pou dir to, eta, mama la, li gagn maltrete. So tifi, to pa'nn elve li, to pa'nn grandi li, li pa konn fer louvraz, pa konn kwi manze, li pa konn tousala, e toultan, aster la, ou pa konn kwi tou. Karo avek sarbon e karo a sofe, wi, wi. Ale, mo pe remont sa ankor, ti ena sa fer, sofer pou repase. Ti ena enn pake, pardon? Mo dir, ti ena enn pake, hein, dan lontan. Me mie la, blan, ros. Enn lepok ti ariv mwa, mo pa ti anvi repase, mo pa ti kontan repase ditou. Lav lasiet, tousa, pa ti, mo aret manz sa pistas la. Mo pa ti kontan lave, respe, non. Wi, toutafe modern. Wi, toutafe modern. Aster la, bann dimoun pe aste linz zerse pou zot pa repase. Me ena latwal, hein. An Frans, mo tann sa, non, Claude? Ena latwal ki pa bizin repase. Wi, bien sir. Be, ti ena bann, apel sa slim fit, pa ki zafer, enn pake latwal ena, wi. To pa bizin repase, non, ni, hein. Ekout sa. Mo pe panse pe koz lane 30. Mo mama ne apre lane 30, deza. Mo mama ne apre lane 30. Me, amwin ki ou mark enn faz dan ou lavi, kote edikasion, pa kone. Mwa, mo kone, si ou fami, si ou tifi pa konn lontan, si ou tifi pa ti konn fer louvraz, premierman, kan vinn get tifi, se maryaz aranze, inn fer ziska bien lontan. Maryaz aranze, mamoun Naskar so maryaz ti aranze, mo rapel mo vwazinn ki pli zenn ki mwa. Maryaz aranze, inn fer ziska dan lezane 70, 75, 80. E kan sirtou enn maryaz aranze, si ou zanfan pa konn fer louvraz, premie zafer kouma vinn get tifi, ou tifi konn kwi manze, ou tifi konn dres linz. Si ou pa konn tousala, lontan, pa ti gagn maryaz. Mo pe dir ou, lepok ki mo'nn kone, mo ena laz konesans, pa lezane 30. Pa ditou. Alor, Linda ki'nn dir, Géraldine pa konn repase. Wi, me dan valiz, se tro, se top pou pa repase, pou met dan valiz. An fet, non, elle parle de bann trik ki to pa bizin repase la. Wi, wi. Non, non, sa madam ki'nn dir lane 30 la, se pa lane 30, mo pa kone kot ou ti ne, swa ou ne Moris, swa, mo ti res pou li, me a lepok, tou bann dimoun ki ne dan lezane 60, on va dire 50, parski mo gran frer ne dan lane, mo krwar li ne 59, 60, mo gran frer ne 58. Mo gran frer ti konn kwi manze, ti konn repase. Nou gran dimoun inn montre nou fer louvraz. Ti dir, montre ou zanfan fer louvraz, sinon pa gagn maryaz. Sa mo kone sa, hein. Aster marye, maryaz aranze fer dan Lafrans. Vre? Lor sit de rankont. Wi. Wi, wi. Wi, enn dimoun dir, kan mo vinn Moris, mo Moris la. Entre les deux, mo ti vinn lanterman. Alor, li vre, mo pa konn repase. Wi, pou konn repase osi, bizin kone. Ou bizin kone par ki ou koumans repase. Ma Christiane, ma Christiane kapav dir nou. Ou bizin konn repase, koumans par kol, enn semiz, par so pwagne, apre ou fer ant so bouton, ou fer so boutonier, ou fer so de fas devan, ou ouver ou semiz lor latab oubien lor lili kot ou pe pase, lerla ou repas so ledo. Parski kan dimoun pou get ou, letan ou pe ale, pou dir ar koumsa, kan dimoun dir ar, kan dimoun pou get ou, pou get ou pou trouv ou ledo, pa pou trouv devan. Ledo repas an dernie. Me mintnan, kan to ena enn linz ferme, bann tayer, zot ti fer bann form, pran kouma apel sa, enn boudin koumsa, zot ti met zot linz ladan, zot ti repase. Parski kan la, zot ti mwa la, mo'nn plin repas, li pe gagn mark mem, parski mo pa ti pe repas kot bizin repase. Mo ti repas enn landrwa, mo pa pou dir kot sa, sa lor lili. Parski mo'nn fini met, mo an demenazman, mo'nn fini fer tou dezord ki ena. Mo ti pe repas lor lili. Pa pe kapav, mo dir, "Eh, pa pe bon la." Lerla mo'nn met enn zafer inpe epe. Me mark la inn reste parski enn fwa ki to'nn fini fer enn mark ek karo, fode to relav li pou li ale oubien to remouy li. Deprese. To deprese, to bizin mouye. Me to bizin koumans dres enn linz par semiz, par so kol, par semiz, par so kol. To dres so kol, to dres so pwagne, andan, andeor. Apre to dres ant bouton, parski bann fer a repase, li pwint. Se pou sa li pwint, pou to kapav pas ant bouton. To dres ant bouton, apre to dres kote boutonier. E si to pe dres ant bouton, to pran sa kote la mem, to dres so kote, so fas, to dres so lot kote. Apre to dres so ledo an dernie, ou to dres so de kote, apre ou to dres enn par enn, me dernie, to bizin pas to lame, to refer enn pasaz lor ledo. Alor, repas zame. Ba, mo garson ek belfi pa repas zame. Mwa, mo repase kan mo mete. Mwa, kan mo ramas mo linz pe sek, mo dir bien mwa, mo bien mwa, zame mo pou ramas mo linz lor lakord pou pran, pou zet laba. Mo ramas mo linz, e mo manz ankor. Mo ramas mo linz, mem linz sal mo plwaye. Mo bizin plway mo linz. Mo ti zanfan, li konn plwaye, mo montre li plwaye. Mo bizin bien plway mo linz, kan plway linz, bizin met lame omilie. La, bien plway mo linz, bien met li bien, bien zwenn so lot bout. Bien plwaye. Apre, mo pou gard mo linz. Kan mo pa'nn repase, li pa'nn vinn kouma kari karande. Kari karande. Kraz kazande. Vwala. Alor, mo get inpe zot mesaz. Boukou travay sa, Miss, ki boukou travay? Mo panse ki sa inn dir mwa, se vre, kouma bizin repas linz. Mwa, mo kontan repase, malerezman, avek mo andikap, se pa konseye. Dir mwa, mo vinn drese. Si to vinn drese, to pou gagn bon kari. Kari gro zonion. Fo pa dir lot la. Non, non, kari kabri. Seki pa kontan repase, pliye, pli zot linz bien kare kare, apre zot pa fer, apre zot pas fer a repase desi. Non, mo pa pliye. Mwa, lontan, kan ti pe dres semiz, e mo nepli ena delo, te mo pista. Kan ti pe dres semiz lontan, nou ti pe fer enn manier pou nou plway li, nou met dan bwat. Ti ena sa magazin Marlon, letan ti aste semiz kot Marlon, to ti gagn bwat. Me kan nou ti dres semiz nou bann zom, nou va dir nou bann zom, nou bann frer, papa, tonton, nou ti met li dan bwat, ti plwaye. Me kan to'nn fini plwaye, pliye, ploye, ploye, ti ploy semiz. Me selman, avan zot met li, sa enn zafer mo napa siporte. E mo pa pou siport li zame ziska mo mor. De trwa landrwa mo'nn trouv sa. Enn semiz ki to'nn plway li, to'nn met li dan to basin. Mo ena enn ti fer a repase de vwayaz, mwa, ti piti. Li pli ser ki enn fer a repase ki gro. Kan to'nn plway sa semiz la, zame mo pliy li, mo fer li koumsa, hein, zame mo pliy li koumsa. Mo pliy li alalezer. Ah ben oui. Mo pliy li alalezer koumsa. Se dalmasien. Wi, dalmasien sa. E to, konbien tan mo ena sa foula? Kot mo ale, mo amenn sa. Kan mo al dan avion, mo amenn sa. Alor, zame kan mo pliy mo linz ki mo pou repase pli tar, mo pliy li koumsa. Mo pliy li koumsa. Alalezer, mo gard li. Parski ena dimoun zot pliy zot linz, li gagn sa karo la, li fer a karo, a karo. Mwa, mo garson zame ti met linz ki pa repase. Be, ou ena rezon, hein. Li kit Moris, li met linz pa repase. Oh, be la, be, kouma dir sa dimoun la, li trase. Li trase. E sa karo-karo ki sa mark plie la inn fer, samem kan ou dres ou linz, pa pas karo deswit lor la, kan li plie, parski li pou gagn sa mark karo la. Mo ena lames lot zour, dan enn landrwa ki pa Terre Rouge, hein, mo pou dir fran pa Terre Rouge. Dimoun la, li ena so responsabilite pou li met le nap dotel e tou sa. Me mwa, dan mo lepok, kan ti ena Per Mayo, nou ti al legliz, nou ti pran nap la, ti plwaye kare-kare. Me zour ki pou fer lames, zour ki pou met sa, nou ti dres lor lotel tou. Ankor lotel ti an bwa, enn zour nou ti pou bril. Me bann pa bril lotel, lotel Sin Zozef, lontan ti an bwa. Nou met nou nap lotel lor la pou nou drese. Me mo pa pou kapav asiste enn lames, dezole. Asiste enn lames, mo lizie pou lor la, mo pa pou dan lames, mo pou trouv zis sa karo-karo la. Enn nap, dan enn maryaz, dan enn lames, dan enn lamor, li bizin pena sa mark karo la, mo krwar zot pou dakor avek mwa. Sa mark kot inn drese, inn plwaye, inn garde pou servi enn zour. Mwa, mo ena linz, mo tir linz dan larmwar, kouma dir mo boper, mo boper dir mwa, "To fini avek? To fini drese? Hein? Si to pa kone to fer, get dan larmwar ena inpe linz la. Al lav li, to redres li. Al lav li, to redres li." E mwa la, seki mo pe fer, parski sa rar mo kot mwa, mo ale, mo vini, me mo lav mo dra sak fwa mo remet li dan larmwar, me selman mo aret dres li, parski sak fwa mo revini, mo relav li, parski linz vinn zonn kan to pa ouver to larmwar. Mwa, mo ti pliye, met dan plastik, we, mo ti vinn kot mwa, li dir mwa, mo tifi vinn kot mwa, li dir mwa, "To pe, ki to pe fer packing, packing dan lizinn, ti fer packing." Kouma dir, lizinn, we. Non, vremem, mo pa kontan sa mark, dan mark drese, mo apel sa mark drese, mwa. Li vinn a karo, li pa karo brile la, karo drese. Mo pa kapav get sa. Mo ti al enn lames, mo ti al enn landrwa, mo rant dan legliz. Non, enn lanterman mo ti ale. Letan mo gete, mo dir, "Be, non, pa li sa." Lontan, to pa ti gagn enn legliz, to pe trouv sa mark pliye la. Enn lamor, kan to pou met enn dra mortier lor enn lamor, lor enn lili, mo ena enn ta dra mortier, bann dimoun Moris, si zot bizin, mo ena enn ta. Bann dra lontan, so brode, so aplik, tou so, kouma zot apel sa? Entre-deux, tou ena ladan. Enn lamor lontan, dir twa koumsa, enn dimoun, to bizin enn linz lamor, inn garde, nou, kouma nou lor linz la, nou koz sa. Me selman kan to'nn gard li, get la, mwa, get enn plastik laba, ladan ena tou mo zafer. Me selman lepok to bizin lav li, parski to pa mor. Inn ariv enn sertenn lepok, to bizin relav li. Me pa fatige koze, non, pa ditou, zame. Mo kapav koz ka dime tanto. E la, les li koz ka dime la, sof ki apre, garson la, li pe fin li, hein, donk li pou ale, li pou les li. Atann, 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 ankor 10 minit, ankor 5 minit. Ankor 10 minit. 17 er, nou ti bizin ale. Wi. Donk, sa dernie bout linz lamor la, linz lamor, tou dimoun lontan, mo revinn ankor lor zafer lontan, tou dimoun lontan, gran dimoun lontan, zot ti ena enn kilot, deza kilot lipie, kanson lipie, ek so dantel kouler blan, enn lekorob prop, kouler blan, defwa nef, ek enn semiz fam kouler blan, avek zot kaskol, zot mete, tou zot zafer, inn pran, serye. Non, kontigne, kontigne. Un moulin à parole, oui, je suis un moulin à parole. Non, me mo pe koze la. Mo pe viv sa moman la. Ouais. Les li viv, les li dan so bil la. Moi, je l'enlève pas là, parce que selman li dan so bil la, beze la. Apre, non, nou fini la. Apre, e tou sa bann dimoun la, zot ti ena, bann gran dimoun lontan, mem pou nou zanfan, bon, deza mor reviv, mwa, hein, apre sa, nou koz sa enn lot zour. Me linz fini pare pou lamor, linz lamor, tou bann gran dimoun ena zot linz lamor, inn fini dir, "Eh, si mo mor, sa ki pou met lor mwa." Me sa pa touse. Ena linz ki al lopital, si zame to tom malad, linz ki al lopital. Apre, kan to sorti, zame to met enn linz ki ena trou andan, to andsou, to kanson dedsou, bizin pena trou. Si to tonbe lor lari, dimoun ramas twa, ena trou, dimoun pou riye. Ba wi, vre. Bizin linz pa drese lor ou la. Sa mo boxer, kan mo gete, mo trouv ena trou, mo net zete aster. Fatige, fatige soz. Mo pa rapiese, mwa. Anplis, mo pa konpran, li gagn trou zis kot pa bizin la. Se bizar, hein? E lontan, to ti fer? Ki fer sa? Zis kot sispansior gagn trou. Mo pou dir twa ki fer. Ki fer gagn trou kot pa bizin? parski swa to'nn al dan WC, pa ti ena papie, parski lirin tro gro le trik la, non? Lirin enn disel. Sa disel la, si sirtou to pa lav deswit, ofirameziir, li bouf bann latwal, bann latwal, sa bann soz ekitab, hein. Pa dan sa parti la, sa. Ah, laba, to pe dir. Li pa dan sa parti la, sa. Kot sa ete la, li pa dan sa parti la, sa. Mo pa pou amenn enn boxer montre ou. Mo'nn deza mor, Chantal. Non. Kan mo ti ena 12 an. Avan, non, pa 12 an, avan mo fer lexame siziem, sa. Wi, alor, sa, tou bann gran dimoun, pena karil pou mwa la, be. Apre, ena linz mortier. Savedir, kan dimoun inn mor, si li pena so linz lamor, degaze al magazin, koud enn rob mortier, lerla li pena atas, pena met deryer, pena ferm ti kle, nanye, li vini, dimoun la inn fini lor kanape depi lontan, li vini pran sa linz la, mont, anfouy li ladan koumsa, lerla deryer met zis enn ti presion koumsa pou atase sa. Apel sa rob mortier. Aster la, mwa, mo ti dir, eh, pa met sa bann linz la lor mwa, kan Bondie apel mwa, letan mo ariv kot Bondie, letan mo bizin trap mo rob ek mo lame deryer koumsa, Bondie pou dir, ki to pe fer? Ki to pe trap to rob deryer? Par deryer, letan vire, pena atase. Vwala enn tigit bann manier nou ti abiye, bann manier nou ti fer ek nou linz. Ankor, mo pa'nn koz rob volan, rob dantel, tati, pa kot tati, pa, mo pa'nn koz sa. Mo krwar enn dimoun inn al trouv sa repons la. Mo'nn poz sa. Dimoun la inn kone, seki sa mem, dimoun la, me enn ti repons. Enn ti parti repons. Pe dir, c'est le frottement des jambes, mais pas que. Pas que des jambes. Ale, aret koz zoure. Vwala. Bon, an tou ka, mersi bann dimoun. Rosine, to tro komik. Me non, me mo kontan koze, riye, mwa. Me selman, eski to trouv mwa enn move dimoun? Kifer? Dan mo la, eski mo enn move dimoun? Wi, fer per. Selman mo pa pou res trankil. Mo konn reponn, mo konn koze, mo konn ekoute, mo konn tande. Bon, ekoute, nou aret par la mem alor. An tou ka, mersi tou bann ki'nn rezwenn nou. Mersi, Marie-Louisiane, Chantal. Atann, je vois pas, je vais pas dire, plus reste encore, Rosine, c'est trop sympa. Non, me Claude pe fer, Claude pankor manze. Kot to... Wi. Non, pankor pena, atann, atann, atann. Marie-Ange dir, kot ton kepa? Pena. Pena lazam, to kepa. Alor, mo pran mo lapero avan ki mo vini. Bon, anfin, mwa, pa kapav koze. 5 minit, pa res 5 minit, ma, atann. Mo sanz, ki'nn dir, ki'nn dir, atann. Res la, ki'nn dir? Kone mwa. San zot ma enn kout, ki bon meni dimans swar, kot mwa, kari poul, pomdeter, salad kreson ek satini mang. Be kot mwa, pa gagn letan fer, madam la pa le les mwa al fer mo manze. Mo tousel bizin al fer manze. Mo krwar, ankor, mo ena enn zoli ti bred sousou ki mo'nn aste. Mo'nn aste kari poule. Mo ti kapav fer enn ti kari, me pa gagn letan la, sa kou la. Ki ler mo manze, 10 er. Apre ena piman. Ah, ki ena? Mo'nn gagn bwat, ena enn lot kado ki zame mo'nn ouver 26 an. Hein? Yer mo'nn ouver li, mo'nn gagn, mo montre twa sa papie kado la. Get sa papie la, 26 an. Mo ti bliye kado la. Yer mo dir, les mo ouver li enn kou, mo ena enn lot laba ankor la. Mo dir, les mo ouver li enn kou. E, enn zoli kado ladan, dimoun ti dir mwa fer gato, mo dir, mo pa konn fer gato, mo inn aste enn tart, enn pla tart, me ladan enn reset gato. Mo ti fini konn fer gato depi 26 an. Kari bred sousou. E, fer sa kari bred sousou. Fer sa, Claude. To fer enn ti bred sousou, to rousi masala, e mo'nn manze kari bred sousou, kari bred malbar, mo'nn manze. Wi, Rosine, kari bred sousou. Zame antandi. Pou bon. Wi, kan ou mor ki ou bon dimoun, enn paket zafer la, ou move la, e sa ki ti enn bon dimoun, sa, se vre, ou ena rezon. Non, mo pa enn bon dimoun, mo pa enn move dimoun. Me selman mwa, mo pa kapav kras lor enn zanfan. Zame mo kapav kras lor enn zanfan. Zame. Get soz pe al fer lapero la tousel la, tu vois. Ni mwa non pli. Fish o somon e salad roket, mo invit zot manz lakoket. Atann, get sa la. Bon, antouka, pou sa, nou pa kone semenn prosenn. Petet demin, mo pou fer enn live dan enn landrwa insolit. Petet. Mo dir bien petet, si tou va bien. Me sinon sa, mo krwar nou pou dir zot zwaye Nwel e bonn ane, ki to dir, Clo? Oubien to vini semenn prosenn? Non. Semenn prosenn, sa va et, mo pa kone. Sa va et un peu dur. On va essayer, quoi. Mais ça va être un peu dur, hein. Peut-être. On verra. Mais moi, non, mais je pense, je préfère maintenant, on dit, bon, mo dir zot, voilà, on dit, sinon, nou dir zot bonne fête. Et parce que jeudi aussi, je crois que c'est le dernier pour moi. Enfin, je crois, normalement, c'est sûr, parce qu'après, je suis pas trop là. Me zisteman, me nou poz pou semenn prosenn. Mwa osi, mo pou la, mwa, me mo an plin, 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 plin demenazman, de tri plito, pa demenazman. Mo an plin tri, se enn zafer. Mo vinn ar mo kamera la, zot met mwa deor. Mo pe triye seki pou done, seki pou garde, me selman si mo get sa kantite lit wiski ki ena la, la. Pa fini tou, hein. Enn zour, zot bizin enn emision lor kwa? Bann zanfan lontan, bann zanfan aster. Wi, bien souvan nou koze, me nou kapav rekoz ankor enn kou, hein. Si ou anvi vini, ou dir nou vinn lor live la. Ah, ena enn so laniverser zedi. Atann, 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 atann. De fin d'année, pense à moi jeudi, c'est mon anniversaire. Ah, ben, je vais essayer de penser à ça, hein. Ok. Ki zoli kado la pou gagne la, hein. Quel joli cadeau. Ki zoli kado ou le? Dir mwa, zedi, mwa, mo fer li kado pou ou. Dan prive, pa pou sirpriz la. Ouais, ouais, mais bon, ouais, voilà. Atann, mo enn zafer la. Sa Sini Koko, pa bizin dir sa. Ladres pou vinn manze. Non, ben, non, dimans, non, Clo, inposib. Mem si mo pa pou fer fet, me inposib, mo ena tro boukou travay, mo ena lide fini mo travay dan 15 zour, mo bizin fini fer tou seki mo fer. Voilà. Antouka, mersi tou bann oditer, mersi bann, mo kone ena boukou dimoun, ena enn madam mo'nn zwenn li lot zour, dir mwa, mo swiv ou, selman mo pa komante, li pou rekonet li si li pe tann mwa. Me ena boukou dimoun ki vinn get nou live, Clo, ki kontan ekout sa bann koze lontan la. E kan zot dir mwa, mo enn masinn a parle, se vre, tank mo koze, ben, mo remont dan letan. Plito zot aret mwa. Me pou dir zot ankor enn fwa, Vre, Chantal, laniverser le 25? Pil Nwel? Ah! Mo konn enn misie apel Nwel res Rodrig, li ne le 25. 25 ankor, wi, wi, mo kalkil sa, fini kalkil sa la, ok? Atann, enn zoli sega me sifi, madam la dir twa. Jean-Yves, bonn fet a zot tou. Ah, Jean-Yves, fini so emision, mo konn li pa osi tou. Donc, bien sûr, il y aura un joli séga. Donc, voilà, nou dir zot bonn fet. E dimans prosin, non. E petet demin, mo pou fer enn emision, zot pou kone kot mo ete lerla, parski ena dimoun pe demann mwa si mo Moris, kan mo vini. Demin, kan zot pou trouv mwa fer lemision la, zot pou kone kot mo ete. Epi, petet pou Nouvel An, petet pou enn emision dezord, fode nou zwenn zot tou. Petet, mo dir petet, parski ar sa Tinizi, e Blaka Litali, sakenn dan zot pei, res zot pei, mo pa kone kot sa sa. E mwa, mo antredi. Voilà, antouka, ankor enn fwa, nou redir Lion Nord tou nou sinpati. E mersi bann oditer ki'nn swiv nou pandan enn an. Mo pa'nn tro dan zistwar lontan parski mo ti lor koltar. Mo pa'nn tro dan zistwar lontan. E kontign swiv nou, voilà, quoi. Je n'ai pas dit non plus où je m'en vais en vacances. D'accord. En vacances, d'accord. Merci, merci Jean-Yves, merci Radio 230. Ankor enn ane, enn bien ris an emosion, an tou. Kot nou finn fer enn long lane ansam, e nou espere nou ena ankor enn an deryer. Ouais, on espère, hein. Ouais, on va essayer, hein. Jusqu'au bout, quoi. Bon, nou alor sa, nou fer lafin. Dans 1 minute, c'est 50. Hein? Ki sa ve dir? Dans 1 minute, c'est 50, c'est bon. 17h50. Ok. Ah, ou ti anvi fer sa ziska 17h50, pa ti dir mwa sa, ou? Wi, 17h49. Ouais. Sa, extra sa. Simann, simann, dres mo semiz a karo brile. Mo linvitasion, mo desid al dan festin. An arivan dan la, mo ti bien akeyi. Konversasion, prezantasion, tou dan larmoni. Koze. Evidaman, mo ti bien egiye. Laperitif demare pou ouvir lapeti. Kouma sezi sa swar la, mo ti bien antoure. Devine laswit, seki pou arive pli tar. Si ena traizon, nepli ena fidelite. Enn pake palab deroule vinn konplik tou zafer. Dan mo sinplisite, mo oblize dizere. Ti ofer mwa tou pla premie swar, pourtan mo pa ti enn lerwa. Mo ti dir sinpleman, pa depans tousala. Pwason fok pou mwa konfeti lor latab, ti ena tou sort kalite. Ki fer zot met tousala pou konvink mo lizie. Mo dir mo ti ena enn sato anba pou zot krwar mwa enn milioner. Mo presiz payas kouni, zot blabla lor mo lide. Ayo mama. Mo linvitasion, mo desid al dan festin. Koze mama. An arivan dan ladan, mo ti bien akeyi. Sa mem sa. Konversasion, prezantasion, tou dan larmoni. Evidaman, mo ti bien egiye. Laperitif demare pou ouvir lapeti. Kouma sezi sa swar la, mo ti bien antoure. Devine laswit, seki pou arive pli tar. Si ena traizon, nepli ena fidelite. Enn pake palab deroule vinn konplik tou zafer. Dan mo sinplisite, mo oblize dizere. Ti ofer mwa tou pla premie swar, pourtan mo pa ti enn lerwa. Mo ti dir sinpleman, pa depans tousala. Pwason fok pou mwa konfeti lor latab, ti ena tou sort kalite. Ki fer zot met tousala pou konvink mo lizie. Mo dir mo ti ena enn sato anba pou zot krwar mwa enn milioner. Mo presiz payas kouni, zot blabla lor mo mizer. Mo presiz payas kouni, zot blabla lor mo mizer. Mo presiz payas kouni. 8 er Moris, Chantal, 8 er Moris par la. 8 er Moris. Depi mo zanfan, mo ti bien kontan kiltiv later. Mo ti bien kontan kiltive enn zour pou mo gagne. Sa fer mwa plezir kan mo trap mo pios dan mo lame. Mo kontan sem mo lagrin pou mo pa mizir kari. Depi mo zanfan, mo ti bien kontan kiltiv later. Mo ti bien kontan kiltive enn zour pou mo gagne. Sa fer mwa plezir kan mo trap mo pios dan mo lame. Mo kontan sem mo lagrin pou mo pa mizir kari. Mo kontan plante, plante, a wi, mo kontan plante. Mo kontan plante, kiltive enn zour pou mo gagne. Mo kontan plante, plante, a wi, mo kontan plante. Koumsa mo kone mo pa bizin pou mizir kari. Mo kontan plante, plante, a wi, mo kontan plante. Mo kontan plante, kiltive enn zour pou mo gagne. Mo kontan plante, plante, a wi, mo kontan plante. Koumsa mo kone mo pa bizin pou mizir kari. Mo sorti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bann fam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Mo sorti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bonnfam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. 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 Dan nou rasinn, seki nou, nou vini. Pou zenerasion, seki finn pase, tou nou zanset rakonte. Koumsa zame pa va bliye. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte. Mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte. Mwa piti pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte. La mo la rakonte, rakonte. Mwa ena mo papa rakonte, rakonte. Mwa ena mo mama rakonte, rakonte. Mwa ena granmama rakonte, rakonte. Vinn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte, rakonte. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte. Azordi mwa mo pe